Kana ve mũndũ wĩva ũkwĩw'a atĩ, mbika yavu navika, nĩngwenda mũĩkĩĩo. Maandĩko ma Ngai masya, mũĩkĩĩo ũkaa na ũndũ wa kwĩka ata? Ũndũ wa kwĩw'a. Ũndũ wa kwĩw'a. Faith come through hearing. And hearing the word of God. Yu thĩna nĩ atĩ, we wĩthukĩĩasya kyaũ? Yes. Kativui, kativui, kativui. Ve vinya. Mũĩkĩĩo wĩ condition. Faith does not just come. Imani haikuji. Imani inafanyiwa kazi. Enda mahali kunaongea mambo ya imani. Tembea na watu wa imani. Imani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ongea na watu wa imani. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Imani haikuji. There is no miracle. Yes. Imani hainanga impartation. Siwezi kukushika hapa. Hata nikikushika koo nikukanyange, niseme, "My Father, my God," shakatarabapozekataya. Nũvũngũ. Imani inakuja kwa kusikiza. Sikia. Jioni ya leo kuna watu hawasikizi Athiani. Mayenda kwĩthukĩĩsya kĩthaitho. Mekĩĩte mbathi sya popo, popo, popo. What you listen is what you become. Come. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unataka kuwa mtu wa imani, tafuta mahali imani inaongewa. Yes. Imani haikuji through impartation. It is hearing and hearing the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mtu anatafuta imani, kitabu cha James kinasema, "Na aombe." Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Panapo kuomba, maana hauwezi kuomba kama hauna imani. Imani. Sure. Haleluya. Amen. Unaendanga, "Ninakuja kwako nikuombe pesa." Maana niko na imani na wewe uko na pesa. Yes. Na wewe unaendanga kumuomba Mungu kwa sababu nataka kumuonyesha, "I know that you have and you can give it to me." Yes. Imani inakuja katika maombi. Tuna watu ngewa, no maye ngewa ndatĩka 30. Ona no maine ndatĩka 30. Ĩndĩ maivoya. Maivoya. Na imani inakuja katika maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imani inakuja katika maombi. Yes. Haleluya. Amen. Imani haikuji kwa sarakasi. Nataka nikwambie, kama uko na imani, utabomoa milima. Milima. Utanena na milima. Milima. Yes. Ona ndũkathũkũma wĩa mwingĩ. You know, where faith is in operation, Yes. watu hawachoki. Yes. Ni kuenda ukinena, "Milima ondoka. Milima ya pombe ondoka. Ondoka. Milima ya usherati kwa familia ondoka. Ondoka. Milima ya shida ondoka." Ondoka. Na Biblia inasema ya kwamba itaondoka. Ondoka. Maana ndani yako kinachotoka Yes. ni zaidi ya risasi. Amen. Mlima hauwezi kusimama mahali kuna mtu wa imani. Imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So ukiwa hauna imani, unamchokesha Mungu. Anasema hapendi watu hawana imani. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tutaomba sana, watu wataimba sana, lakini hakuna kitu inatendeka. Kwa nini? Hawana imani. Wametawaliwa na kĩndũ twĩtie nzika. Nzika. Bwana Yesu asifiwe. Ve andũ me nzika mbingĩ mũno. Ona wapoya andũ mambingĩte maipoya, ũkona mũndũ ekalĩte ũu. Nĩwĩsĩ thĩna nĩ kyaũ? Ndũkone ta wĩna thĩna mwingĩ. Nĩ nzika. Nĩ nzika. Nzika syĩmwĩa atĩ, reke ũtinde ũyamba mĩambĩle. Wĩamba mĩambĩle na wĩna fuliza, wĩna kyaũ. Yani, imani inakufanyanga uone the impossibilities being possible. Amen. Unaona, imani inakufanyanga hivyo. Yes. Na where there is no faith, unakaanga mtu amekaukiwa. Wimbo yako ni kukaukiwa. Yeah. Ona ĩla wĩna ngili, ona ũkakũnwa nĩ mũndũ, ũmwe kũnĩ kĩndũ. Mwa, na wĩna kyaũ? Na wĩna ngili. Shida ya watu wana imani ndio hiyo. Yes. Instead ya kuwa na imani na shukurani, because mtu wa imani ni mtu wa shukurani. Amen. Ona ĩla athi aĩwa, aenda akasya, "Nĩnĩsĩ ũmũnthĩ, lakini nĩngũtaĩa Ngai mwene tũsũni tũla twa yayanĩ. Tũiĩmaa na tũivandaa. Na nĩtũĩsaa. Na nĩtũĩsaa." Ĩkou kwĩ tũmwe twanake mũno. Amen. Nĩtwĩkĩaa ngũa. Ũũ no mũnthĩ wambona na suti ĩmwe. Maana Biblia yasya kana mimi ni zaidi ya kandege. Yes. Na ũkethĩa Mungu anapendezwa na mtu wa imani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nũne, onotha ndwĩna, nĩsyasya Hana wa Elikana. Etiwe ngũngũ miaka mingi, miaka, na Suomo asya, "Kwa imani nasimama." Oh, yes. Sasa sitaegemea Elikana tena. Yes. I want to exercise faith in God. Yani, nataka nifanyishe imani yangu kazi. Yani, ninapenda. Na wona mũndũ ũkwenda kũthũkũmĩthya imani, mũndũ ũsu ekalaa ta mũndũ wa ndũũka. Yes. Nenda ũkũlya atĩ, we nĩwĩsĩ ndisyaĩtwe Ũkamba. Ĩndĩ nĩnaiwe nĩũka station ya Kamba, nasya nũkĩte tene. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, amen. Nũndũ nĩnĩsĩ kwa imani, ve Ngai ũtonyethasya. Yeah. Oh, yes. Mũtonyethya andũ. Hallelujah. Etawa Ngai. Yes. Na nĩw'o David akwasya, "Nĩ na Ngai wakwa. I will scale up any height." Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Ko ve maũndũ tũteũtonya. Ai, vai ũmwe. Ko ve vandũ tũteũlika. Nĩtũũlika. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ko ve mĩomo tũteũvingũĩwa. Tũvingũĩte yonthe. Ĩla yapingiwe na aũmau. Yes. Twĩvingĩwa, itafunguliwa in our generation. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen. Yu ndiona andũ vaa maikũlya makũlyo maingĩ. Nakwa ndienda nĩmea atĩĩ, vala ve imani. Yes. Ngai ona imani, nũthea. Nũthea. Ngai nũthea. Amen. Ngai akona mũndũ ĩna imani. Yes. Anonie imani ya Hana. Anatheeie ũsu ũsu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ĩtina wa kũthi myaka mingĩ Shilo, myaka mingĩ akathi na imani. Yes. Ĩtina wa kũthi myaka mingĩ Shilo, myaka mingĩ personal faith. Ũsu ũsu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwĩ Ngai wa kwona imani, yes, akeka kyama. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pauline Kioko, Ngai ndakũathime mũno. Mũndũ ũkũmbĩa ĩathimiwe. Nenda nĩkenda atĩ twĩthe na imani, yani imani ina Hallelujah. Amen. Amen. Tuendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kũvingwa kwa mĩomo. Ona ndĩlĩsya. Ona ndĩlĩsya ikavingwa. Syamba ũsia Ngai. Yes. Nũndũ we ndesĩlaa mĩomonĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye hapitii kwa milango. We nĩwe mĩomo. Haleluya. Amen. Ona ndesĩlaa ndĩlĩsyanĩ. Oh, yes. We nĩwe mũomo. Mwene. We nĩwe mũomo. Ndeũnindi mũomo. Haleluya. Ndeũnindi mũomo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aguko nĩ wandethya vau. Yes. Haleluya. Amen. We Yesu mwene nĩwe kyaũ? Nĩwe mũomo. Mũomo. Yes. Ndeũnindi kyaũ? Yenda amaitha maitũ me. Haleluya. Ala matũpingĩie mũomo. Amen. Ona ndeũnindi ndĩlĩsya. Yes. Mwene nĩ ndĩlĩsya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kĩndũ kĩĩ kya Yesu kĩ mũyo. Kĩ mũyo. Enda tũsome Yeremia 32:27. Amen. Na lazima twĩkĩe. No lazima. Maana pasipo imani, yes, hakuna kumuona, hakuna kumpendeza Bwana. Amen. Jeremiah 32:27. Kũu kĩseseni kĩĩ kya Athiani FM. Amen. Twendee nesa. Maandĩko ma Ngai measya atĩĩ. Nesa. Maandĩko ma Ngai measya atĩĩ. Yeova, Ngai wa mĩĩ yonthe. Ninyie Yeova. Ve ũndũ ũema mĩĩ yonthe? Amen. Yes. Tũngĩlĩla ĩngĩ. Maandĩko measya atĩĩ, Sisya, ninyie Yeova. Sisya nũũ? Ninyie. Yeova. Ngai wa mĩĩ yonthe. Ngai wa kyaũ? Mĩĩ yonthe. Mĩĩ. Yes. Mwene mĩĩ. Ve ũndũ ũema? It's a question. Yes. Nĩ ĩkũlyo. Na ndienda ũkũlya ala meũtũthukĩĩsya. Ngai ndeũkũlya atĩĩ, ve ũndũ ona wĩva ũmũema? Hakuna. We nĩwoemetwe, nakwa ninyie ngũemwa. Ĩndĩ nĩwona Ngai ũla ũtũtonyethasya ndaemawa. Ndaemawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩnĩsĩ mũsyĩ. ve kaũndũ ũkwĩw'a, kaa nĩkaemie, nĩkaemie, nĩkaemie. Kakũema, kaiema Ngai. Ngai. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yu kĩla kĩendeka nĩ ĩla imani. Yes. No ĩveta kyaũ? Nzika. Nzika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kana onetha we nĩwavingĩiwe mĩomo. Ngai easya atĩĩ, vai ũndũ ona wĩva ũmũema. Andũ nĩmaleile kũtwaĩa syana sukulu. Nĩenda wĩthe na mũĩkĩĩo. Kana ona makavinga mĩomo. Yes. Nĩwe mũomo, we mwene nĩ mũomo. Yes. Mavinga ndĩlĩsya, mwene nĩ ndĩlĩsya. Na vaingwa ũndũ ona wĩva. Nĩnĩsĩ wĩasya atĩĩ, ũũ mũtwaano wakwa nĩtialĩte vatiti. I want to tell you, hold on. Ndũkamba ũkũnza ngũa. Yes. Ndũkamba ũthi wendo. Eteela twamba ũvoya. Hallelujah. Eteela twĩkĩĩe. Yes. Kana atĩĩ, kũi ũndũ ona wĩva. Ũmũema. Ũmũema. Yes. Ngai waku. Amen. Ũema Ngai wakwa. Yes. Ũmũnthĩ tunaungamana pamoja, yes, kama majeshi ya Baba. Hallelujah. Yes. Ili chochote kimekwama, yes, tunakinenea. Oh, yes. Kile kinakataa kusonga, kinapata miguu. Yes. Iĩma ila syaleile kũthi, no imeisye no maaũ. Itembeie. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nũndũ vai kĩndũ kĩkata kĩmũema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Winifred, vai kĩndũ ona kĩva kĩema Ngai. Nĩnĩsĩ wĩmbĩa atĩ ĩvinda nĩ yũmũ. Eka ngũtavye, kwa Ngai kũyũmaa. Oyu ũkwasya nĩ kũmũ, no ngwona ndeke siũlũka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oyu ũkwasya nĩ kũmũ, no ngwona andũ mayaka masũmba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ni Mungu wa majira yote. Thĩna nĩ atĩĩ, we nĩwoomie nũndũ nzika syĩ vaa syĩneeneaa mũndũ, ikamwĩa nĩ ĩvinda ya yũa. Nĩ ĩvinda ya yũa. Ĩndĩ no nende ũkomane na Isaki, mwana wa Abrahamu. Oh, yes. Esie kũvanda ĩvinda ya kyaũ? Ya yũa. Ĩndĩ akethie mamũkĩa. Na akethie atelemya andũ. Mamũlũngya kĩsionĩ. Bwana Yesu, Hallelujah. Ambĩa ũlũngywa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wĩkĩĩa Ngai, yes, makasya atoke huku must go. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nendete Mose mũno. Ĩvinda ĩmwe me weũnĩ, syana sya Isilaeli syavanga siikwenda ũya mana. Syasya, "Twenda nyama." Twenda nyama. Na mambĩĩa kũĩa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maĩa mũno weũnĩ. Keka nĩ ĩvinda yĩ, metha maisye, "Musa is one term, and Musa must go." Musa must go. Mambĩĩa kũĩa. Na masya, "Tũikwenda ũya mana." Na maandĩko masya, "Kwaĩ weũnĩ." Hallelujah. Amen. Na kwĩ weũnĩ, family syaĩ over 6,000 families. Yes. Tũyĩsĩ masavu etu, lakini no twĩsĩ they were not less than almost some millions of people. Yes. Na maĩa na mea Mose, nĩtũnoie. Ĩndĩ nĩ vata mũno na mũĩkĩĩo wa Mose. Amen. Ndyasya atĩ Mose aendie vala ve Ngai. Andũ ala mekalaa mũĩkĩĩonĩ, yes, ĩla kwoka thĩna nĩmesĩ methi va. Nĩmesĩ vala maenda. Yu thĩna nĩwĩsĩ mwĩthukĩĩsya nĩwawaie, ĩndĩ atũaa Mombasa, e Kangundo, ekũthi kũsomwa ndata, nũnengiwe anga kyaũ, e kwa mũoi. Ndesi, e kwa mũoi. Amechanganyikiwa. Lakini Mose, ĩla ũnethĩie in a situation, vai mũndũ waĩ ngalĩko ĩla we. Ayayayaya, onthe masya, "Tũiya." Makesa kwĩa Ngai atĩ, "Andũ aa nĩ maku, ti makwa." Wona Mose ta wavikĩtwe va nũvo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo andũ vaa mekwasya nũtangĩona w'o, nĩwatũnoisye. Yes. Oiwe wa mbee kũnoa Mose ndanoete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ĩndĩ reke ngũtavye, vai ũndũ ũtatonyeka. Vai ũndũ ũtatonyeka. Biblia yasya atĩ, nĩenda ũnena ũvoo wa atĩ, yes, wĩna mũĩkĩĩo, vai kĩndũ kĩtonyeka, we kĩtoveta kyaũ? Nzika. Nzika. Biblia yasya atĩ, na nĩnendete mũno Mose, nũndũ ndaĩ na nzika. Nzika. Aendie, nũndũ nĩwesĩ aĩle kũthi va. Most of people, hatujui tuende wapi. Unapatwa uko katika shida, hujui ukimbilie wapi. Yes. Hujui uongee na nani. Hujui umuombe nani. Hujui uongeleshe nani. Yeah. Nĩenda kwasya atĩ, nĩwona thĩna ũsu wĩ naw'o, ve andũ ũneena naw'o, namo wĩthelela thĩnanĩ. Ĩndĩ wamanya kũthi vala ve Ngai ta Mose, anaendea Ngai atĩ, "Ndyoka." Andũ aa maku measya atĩ, menda nyama. No tũsome, yes, maandĩko asu ĩvukunĩ ya Amen. Motalo, kĩlungu kya 11. Exodus. Amen, that is something. 18 to 20. 18 to 20. Amen. Amen. Ĩne. Motalo. Motalo kĩlungu kya 11. 18 18 to 20. 11, 18 to 20, nĩnavika vo. Tĩw'o. Maandĩko ma Ngai measya atĩĩ, matavye andũ, ĩvathanei mwĩthĩwe mwĩ atheu ũnĩ, na mũkaya nyama, nũndũ nĩmũnaĩie matũnĩ ma Yeova, mũkĩmwĩa, nũũ wĩtũnenga nyama sya ũya? Nũndũ twaĩ na ũseo kũya Misili. Kwondũ wa ũu, Yeova akamũnenga nyama, na mũkaya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai aisye, nĩneew'a kĩĩo. Ĩyũmbany'ai nũndũ ũnĩ nĩendete Ngai nũndũ ndekalaa mũno. Hallelujah. Nĩnendete Ngai nũndũ ndailyĩ awe. Awe makwĩ. No atũsomee o kĩlungu kya 11 na mũsoa kana vau. Nĩenda kuwa kwatanya ye. Motalo 11 verse 4. 11 verse 4. Yes. Wasya atĩĩ, na nguthu ya elikya yĩla yaĩ katĩ wamo maya ĩtomo mũno, na ana ma Isilaeli namo maĩa ĩngĩ, na masya, nũũ wĩtũnenga nyama tũye? Menengwa nyama nũũ? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩwona kĩu ũkũmanza kĩna Ngai. Kĩna Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kĩu ũmanza Kĩna Yeova. Kĩna Yeova. Amen. Na by the way, nde vaasa. Mwini ũmwe wa aini mbathi sya Kĩkamba asya, Yesũ wĩ vakuvĩ kwalatangĩe, wĩkwatya wĩ vakuvĩ wamwĩta ketĩka. E vakuvĩ. Thĩna natĩ, tũyũmwĩta. Tũyũmũmantha. Twĩkĩta ũteta. Yes. Nĩ kũteta nĩ kũvyũ. Economy nĩyanangĩiwe. Ngaya nĩtũyĩiwe. Na vai kyaku kyũye. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaselile vaa na ngũa nziũ. Yu mũndũ ekĩa ngũa nziũ no thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩnonie kĩlũĩ na nĩ sya Ngai syĩkĩtwa. Meũkĩte kũndoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai ew'a kĩĩo. Yes. Ngai nĩwĩw'aa siĩo sitũ. Thĩna natĩ we ndũĩaa, ũkĩta ũteta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na asya atĩĩ, ĩndĩ ũnĩ, nĩnĩw'aa mũyo mũno nĩ Ngai. Nĩnĩsĩ, ndavoyete, kyama no kyeme kwĩkĩka. Ĩndĩ navoya, nĩnĩsĩ no kĩkwĩkĩka. No kĩkwĩkĩka. We omba tu. Yes. Naambianga mtu, we omba. Omba. Yes. Hata kama haikufanyika. Yes. Hata kama itachukua muda. Yes. Ti mwini ũnainie. Ati hata kama itachukua muda. Yes. Kwa mwezi ubikiwa kuta hapa. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda. Amen. Najua Bwana atatenda. Atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩnĩsĩ, Mose nĩweesĩ, Ngai nũkwĩka ata? We nũtonya. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na athya, nake Ngai amasũngĩa ame atĩĩ, ũnĩyũmbanĩei. Nĩenda kwĩa mũndũ atĩĩ, ũmũnthĩ wavoya, ũnĩwĩyũmbanĩe. Hallelujah. No ndieyũmbanasya, na ndinavoya. Nĩ ta mũndũ aithi mũũnda akakethe, na ndwaavanda. Ndwaavanda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Woneka wĩ mũtũndu. Pe kaũndũ kekũka vau. Kaete. Pe kaũndũ kekũka vau kekwasya atĩ, ĩkalai mwĩ atheu. Nũndũ ũnĩ mũkaya nyama. Ĩthesyei. Ĩthesyei. Yani, ve syĩndũ iyũka thayũnĩ wa mũndũ. Itokaa mũndũnĩ ũilyĩ ũu, wĩleketye ũu ndee. Wĩthaa ũyenda wĩthesye nĩ kana syĩndũ isu ũkolandi vala syaĩlĩte. Amen. Andũ ve mũndũ wĩ tayari. Amen. Yani, ona kũya nyama nĩ kwenda andũ me atheu. Ame atheu. Change lĩu nĩ kwenda andũ me atheu. Me atheu. Amina. Situation ya mũndũ ĩchange nĩ kwenda mũndũ ewe anaite. Ngai ndalikaa vandũ vailyĩ ũu makomanĩ. Ndalika. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai nakũathime. Amen. Ũtheu nĩ kĩndũ very important. Yes. Righteousness attracts, yes, calls, blessings. Amen. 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 Nĩ maandĩko masya atĩ, eka tũikambe ũthivu nĩ kenda nĩmine. Nĩasya atĩ, Ngai, ĩla Mose waendie, na amwĩa syana ici enda nyama, nasya, ũnĩyũmbanĩei, ĩthesyei. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai akona mũndũ mũtheu, nũtheeaa. Kwĩ andũ mekalĩte, na nĩmewĩkalanga, o maivoya, o maimantha, nũndũ wa kwĩtha nĩmevulanĩtye mũno. Nĩmevulanĩtye. Pasipo utakatifu, hakuna kumwona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko inasema ya kwamba, "Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake." Yes. Andũ aingĩ nĩmaumasya kamũstari kaka kyaũ? Utakatifu wake. Na alafu muombe chochote mtakacho na mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwoou Mose, ĩla meiwe ũũ nĩmethesye, maandĩko masya atĩĩ, laini 31. Yes. Yaani mimi nakwenda kumwambia nguvu za Mungu. Yes. 31. Yasya ata? Na kĩuutani kyaumie vala ve Yeova kĩuutanĩte, na kyaumya ngwae ũkanganĩ, nakyo kyaitĩlĩĩla iũlũkae vakuvĩ na mwako wa maeema. Kwa picha vu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twaisye, twĩasya kũi kĩndũ kĩtatonyeka. Yes. Vala ve mũĩkĩĩo. Amen. Nĩmaĩĩa Ngai. Nĩmeea Mose, meenda nyama. Yes. Ve maandĩko nĩsoma, ovu, ve vandũ kamũstari kekwasya atĩĩ, Ngai aneenie na Mose na amũkũlya atĩĩ, kw'oko kwakwa kwona ta kũkuvĩ, ũndũ kũteka ata? Kũtaathima. Kũtaathima. Biblia yasya atĩĩ, na kwookie kĩuutani. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani kulikuja upepo. Unajua kwa nini upepo unakuja? Mungu aliona imani ya Musa. Amen. Wamelia wanataka nyama. Amen. Na wanalia wakiwa wapi? Nyikani. Hapa kupatikana nyama ni shida. Lakini Mungu akaambia Musa, "Mkono wangu sio mfupi." Mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukipata hiyo maandiko nisomee. Yes. Ya kwamba mkono wangu sio mfupi. Sahihi. Nataka niambie mtu jioni ya leo, mkono wa Mungu sio mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amwe kw'oko kwakwa ti kũkuvĩ. Yes. Nĩkũtonya kũathima. Na nĩkũtonya kũete nyama. Na wĩsĩ ũndũ Ngai weekie. Na nĩ andũ atĩĩ, andũ malea kũũtethya, Ngai nũtũmaa kĩuutani. Amen. Nũndũ syĩndũ syonthe nĩ syake. Ũkanga nĩ wake. Ngwae syaĩ syake. Syana sya Israeli syaĩ syake. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba, "Na akaleta upepo." Naombea mtu jioni ya leo. Yes. Kile haujaletewa na watu, yes, Mungu atume upepo unatokanga mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwĩ kĩuutani kyumaa kwa Ngai. Na kyauma kwa Ngai kyũkaa na ũathimo. Biblia yasya ata? Kwookie kĩuutanio. Kyautanĩie va? Mũsoa wa 23 wĩasya, "Na Yeova amũkũlya Mose." Ũsu mũsoa wa 23 Motalo, eh? Na Yeova amũkũlya Mose, "Kw'oko kwa Yeova nĩkũkuvĩvĩte?" Ĩkũlyo. Yu ũkoona ethĩwa ndeto yakwa ĩkeanĩw'a kwaku kana ti w'o. Amen. Amen. Ngai nũkwĩanĩsya ndeto yake. Amen. Kwa ala mamũmanthaa. Yes. In the truth and in the spirit. Mena mũĩkĩĩo vate nzika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩ kenda Mose one ũtonyi na vinya wa Ngai, na one kw'oko kwa Ngai ũkwasya ti kũkuvĩ. Nũndũ God can prove you. Yes. God can prove to you, yes, that he is God. Amen. Nĩwĩsĩ ũndũ weekie. Mose akũlasya andũ meano maumĩw'a ng'ombe pa ithĩnzwe nĩ kenda maye nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩwona kĩu ũkwenda, wona ata kĩnene mbee wa Ngai ko kĩndũ. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mose ona nyama weũnĩ syume va? Na ti sya mũndũ ũmwe, nĩ sya family 6,000. Amen. Mose akũlasya syuma va? Ndĩsyo naku wĩkũlya, vaa vetonyeka ata? Ũla ũtonyaa maũndũ etawa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kw'oko kwake ekũlya, wenda ũmbĩa kw'oko kwakwa nĩkũnakuvĩvie? Nĩnaetie mana, no nĩmo nĩkũete nyama. Aliyetenda last year atatenda this year. Amen. Aliyekupa watoto atawasaidia kusoma. Aliyekupa gari atakupea mafuta. Amen. Maana ni Mungu. Yes. Aliyekupa kanisa atakupa washirika. Yes. Aliyekupa washirika atakufanya uendelee katika jina la Yesu. Amen. Akũlya Mose, kw'oko kwakwa kũnakuvĩvie? It is a question. It is a question. Ngai ana ayasya atĩĩ, anakũtangĩĩie aekane naku ũthelele weũnĩ. Aiye. Ndakũeka. Ndakũeka. Anakũnengie ministry ũaimbĩke. Aiye. Ndekũeka. Ndekũeka. Anakũnengie mũtumĩa Wĩthe atĩ ndumĩla andũnĩ, kĩveti kĩĩ kĩyumĩla nũndũ wa nzoni. Nĩ tũ side chick tũla twĩ na mũũmeu na kũeka kw'oko kwake. Na nĩ kenda ũmanye kw'oko kwake ti kũkuvĩ. Endie kũprove Mose. Nĩvo waetie kĩutanio. Kĩutanio kĩĩ kyaumĩte kwa Yeova. Ve syĩndũ syumaa kwa Ngai. Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andũ malea kũka, Ngai atũmaa iseve. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Biblia yasya atĩ ti kĩseve kya kawaida. Kĩesĩlile, yani, God send forth. Ngai ena vinya wa ũtũma kĩseve. No we ũtonya ũneena na kĩseve kĩkamesya matũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nũndũ is a supernatural God. He can apply supernatural powers. Ngai akona the normal powers yũkũtethya, a-applyaga supernatural. Yani vinya ũngĩ mwingaingĩ, vinya ũngĩ wĩna ũtonyi. Eyemo ekie atĩ amanya kĩseve we na ũtũma. Ũno mũndũ mwana ambĩie kĩseve kĩendaa mĩtũkĩ mbee wa lightning, mbee wa stima. It is faster. God answer things in a very fast way. Akĩtũmĩa kĩa kĩkĩ ata? Atũma kĩseve. Maandĩko measya atĩĩ, 31 wingĩ. 31. Na kĩuutani kyaumie vala ve Yeova kĩuutanĩte, na kyaumya ngwae ũkanganĩ, nakyo kyaitilĩĩla iũlũkae vakuvĩ na mwako wa maeema. Ta mũendo wa mũthenya ũmwe ngalĩ ĩno, na mũendo wa mũthenya ũmwe ngalĩ ĩla ĩngĩ, kũthyũlũlũka mwako wa maeema, na vakĩthimwa kuma nthĩ kũvika ĩũlũ ta mĩkono ĩlĩ. Amen. Na andũ mookĩla mũthenya ũsu mũima, na ũtukũ mũima, Hallelujah. na ũnĩ ũsu w'onthe, na moombany'a ngwae. Amen. Ũla woombanisye nini, oombanasya sya omeli 10. Amen. Na masyanĩka maithyũlũlũkĩtye mwako na maeema syĩthĩwe syoo ene. Amen. Kwaeka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩũkũnenga season ya kũmbany'a syĩndũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yani, nĩw'aa mũyo atĩ Ngai atũmie kĩseve kyaũlũkya ngwae. I want you to see this power. Ona vinya wa mũthemba atĩĩ, Ngai no atũme ũndũ ũte wa kawaida, a supernatural thing to solve your problem. Na maandĩko measya atĩĩ, ngwae ii syaenda at a distance. Na nĩw'aa mũyo nũndũ wa atĩĩ, distance ĩno ndyaĩ nini, nũndũ nũkwona vu nĩandĩkĩtwe, from the sea to the tent. Ilikuwa ni kasafari. Kasafari. Lakini ngwae ii siyavĩtya nzĩa. Iyavĩtya nzĩa. Syĩndũ syaku siikavĩtya nzĩa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandĩko measya, syaendie mbaka syathi maeemanĩ. Mayamũka kwakya, syeeteelile mbaka kwakya. Bwana asifiwe. Hallelujah. Syĩndũ syaku nĩsikwete. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baraka syaku siandĩkwa P.O. Box. Kilonzo. Hallelujah. Mwana wa pasta. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nĩwĩsĩ ngwae, nona syaenda pa, pa, pa. Nĩsyaenda nthwau. Ngai nũmantha design ya kũũlũkya syĩndũ sitũ. Amen. Ona syakomana na mũmaitha nzĩanĩ, sikaũngama. Nĩsyĩsĩ P.O. Box. Mwana-a-asa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na maandĩko measya atĩĩ, syeeteelile mbaka kwathi ũkya. Maamũka. Maamũka nĩvo meethĩie. Maseng'a. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndweke ngũtavye, ndwĩkale Ngainĩ. Ngai ndena vinya Hallelujah. wa kũtũma kĩseve. Andũ ala maleie kũkũtethya, ekana namo. Ngai ena ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka. Ayaete ng'ombe, akea Mose, mantha andũ mathĩnze. Ĩndĩ eendie kwony'a Mose kw'oko kwakwa. You cannot undermine my hand. Amen. I am able to speak to the wind. Amen. No nĩneene na kĩseve. Kĩtw'ĩke fishing net. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, amen. Kĩseve kĩthi kĩkatavye ngwae. Ĩvinda yenyu ya kwĩkala kĩw'ũnĩ nĩyathela. Nĩyathela. Umai kĩw'ũnĩ, ve andũ meũmwenda. Kĩla, nĩmũtw'ĩka nyama. Nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndweke kũnoa nĩ kũvoya. Hallelujah. Ndweke kũnoa nĩ kwĩkĩĩa Ngai. Amen. Endee na kwĩtha na kwĩkĩĩa Ngai. Syĩndũ syaku nĩsiũka. Syĩndũ sya syana syaku siikavĩtya nzĩa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Felista, syĩndũ syaku siikavĩtya nzĩa. Ngai siume ĩtunĩ, kĩseve kya atũmwa ikaandĩkwa P.O. Box. Amen. Mwana wa pastor. Amen. Bwana Yesu. Kristo asifiwe. Hallelujah. P.O. Box. Reverend Christine. Amen. Syĩndũ sya nyũmba yakwa ikakwatĩwa yayanĩ nũvũngũ, yes, na ikambeteela. Ikambeteela. Onetha ngomete, ambũka nũndũ nĩnaũtianĩwa na Ngai. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko na Mungu. Yes. Ata make sure zimeningojea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nũndũ wĩvo mwema Ngai. Amen. Yeremia ndeũkũlya ata. Etha no anengane nyama weũnĩ. Na ndanathĩnza ng'ombe. Na nĩwĩsĩ nĩwe mwene ng'ombe. Ona ndena syĩma. Syĩthaa na syĩmanĩ, yes. Ndisi syake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ĩndĩ ano nendie kwonia Mose. Nĩvoya Ngai, Ngai no wonia andũ. Yes. Show yourself great in our lives. Mwĩthukĩĩsya wakwa. Ngai ndakũtethye. Eyonanie, nĩwĩsĩ Ngai nĩwendete kwĩyonania. Mũno. Nĩwendie kwĩyonania. One syana sya Isilaeli, mũnendaa nyama, ninyi namũmbie kĩla kyonthe kĩ nthĩ ĩno. Yes. Kwavua Psalms 24. Ovu 1. Amen. Ngũtavye kaũndũ. Endie kũmonia atĩ syĩndũ isu syonthe nĩ syakwa. Yes. Ona ila mũtonaa na metho, nĩ nasyo nĩ syakwa. Amen. Psalms 24. Hapo, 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 1. Mũsoa wa mbee. Wĩasya ata? Wĩasya atĩ, nthĩ nĩ ya Yeova. Ene. O na syĩndũ ila imyusũĩte. Ene. Nthĩ na ala mamĩtwĩe. Ndũvikie vau. Nthĩ nĩ ya kyaũ? Nĩ ya Yeova. Endie kwonia Mose. Tũkwae nĩnĩsĩ ndamanya kana twĩkw'o. Mose ekũlya atĩ, ona ũkasoma vandũ wakũlilye Ngai atĩ, na ĩndĩ Ngai ĩ, ii nyama ĩ, syauma va? Nũndũ ona ũkathĩnza ng'ombe, ĩ karibu 100. Andũ aa mayania nyama. Maipũna. Nĩ kũsama. Mose could not understand. Maũndũ ma Ngai ndũmaelewa. Amen. Eka kwenda kũelewa Ngai. Mũndũ nĩ, "Ĩ, baba, acha nĩve ũteũva we." Ata. Ndweke kwenda ũmanya. We have a supernatural God. Nde equation sya Ngai. Ai, ndanaisye mũndũ mũka na mũndũũme one plus one nĩ one. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wathi ũmũkũlya makũlyo ma kyaũ. Yes. Nake asya atĩ, the earth. Yes. Kana nthĩ ĩno yonthe nĩ kyaũ? Nĩ yake. Nĩ yake. Na kĩla kyonthe. Kyonthe kĩmyusũĩte. Nĩ kyaũ? Nĩ kya Yeova. Nĩ kya Yeova. Amen. Yu kĩu ũkũmantha. Ndweke ũthi kũasa. Yes. Kĩ vaa ũĩ. Nyie nasyaa, nĩnĩseng'aa na andũ mũndũ aumie kũ, aendete kũvoewa Mombasa, syoka vu ũĩ. Syoka. Nũndũ vau wĩ Ngai evo. Na no atũme kĩseve. Atũmie ngwae, nĩsyo syaendie. Syathi ũmethĩa maemanĩ, makomete. Amen. Ve mũĩkĩĩo, Ngai nũtũmanaa. Yes. You don't need to go to the sea. God can command them from the sea to come. To come. Amen. Kaa kwa imani. Yes. Maana tumesema imani ni kama network. Yes. O yu nĩna simũ ĩno ĩte mbando ndĩ wĩa. Lakini nũndũ yu nĩna mbando nĩngwona mwĩthukĩĩsya, nĩngwona Felista ayandĩka P.O. Box Felista. Amen. Nũndũ nĩna kyaũ? Wĩna data. Nĩna data. Amen. When you have data, yes, you attract things. Amen. Syĩndũ nĩsiũkwĩthĩa. Amen. Na ila syĩ syaku ona wetha ũkomete ikakweteela. Ikakweteela. Ngwae syekalile vu. Amen. Yani syĩkale vu syũke kũutwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kũlasya atĩ no kwaĩ tũsamũ twaĩ nzĩanĩ, na tw'o ko twaĩ tũithengeea, nũndũ syĩ na address. Yes. Your blessing have got address on it. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baraka yako iko na P.O. Box yako. Amen. Haitakosea. Akakwasya, "Nĩwĩsĩ, nĩmambingie, maikũtonya." Maikũtonya. Maikũtonya. Yes. Ũtonyetwe nũndũ wa nzika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ĩĩ, nĩnaoiwe. Wona nĩtatĩte ngatata, ũkambĩa kuna sya wanu tu ĩvike vai, we, wacha, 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 wacha. Yes. Syĩndũ syaku syĩ na P.O. Box yaku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hazitakosea njia. Yeah. Joseph, yes, siikosea nzĩa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zitakufikia. Yes. Ngwae syeteelile andũ makomete maamũke. Amen. Mungu akiona imani ndani yako, yes, atafanya zikungoje. Ngoje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza, ve mũmaitho nokie angelana, wendwĩ wa kũkelanwa. Amen. Syĩtwanĩ ya Yesu. Yesu. Syĩndũ syaku ikelanĩka. Yes. Praise be to the name of the Lord. Amen. Syĩndũ sitũ ti sya ũkelanwa. Syĩtwanĩ ya Yesu. Yesu. Syoka syavika, nĩ sya ũtweteela. Yes. Tũsiute kwakya. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Yesu. Ĩndĩ Ngai kw'oko kwake ti kũkuvĩ. Ĩndĩ si kwĩ mũndũ ũkwasya atĩ mwa, inyuĩ mwĩ Athiani FM mwĩsĩ vala ngwĩsĩla. Tũyũnindi kũmanya. Tũyũnindi ũmanya. Wĩnindi Ngai tu amanye. Amen. Eewie kĩĩo matũnĩ. Yes. Ma syana syaĩa. Syaĩa syatetea Mose, athiĩa Ngai, Ngai, andũ ala maku. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nake amwĩa, "Relax, nĩnĩw'ĩte." Yes. Kĩĩo kyaku, Ngai nũkĩw'ĩte, na Ngai nũkũthi kwĩka. Amen. Ena vinya, ona nasya atĩ, Ngai ndesĩlaa ndĩlĩsyanĩ. Ona mwĩomonĩ, ĩla andũ mavinga. You know, ndweke ngwonie vaatũmie kĩseve. Ko ve mũndũ ũvingĩa kĩseve? Vai mũndũ ũvingĩa. Ko kĩvingĩka. Ngai no eke ũtũma mũndũ ĩ. Famĩlĩnĩ yakwa akandũmĩa kĩseve. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nũndũ ona ndũlĩmĩti kĩseve. Ala. Amen. Ndũlĩmĩti kĩseve. Amen. It is unlimitable. Yes. Kĩseve no kĩsĩle anywhere. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwoou endeea na kũĩkĩĩa kana Ngai ũla ũtonyethasya maũndũ onthe, ũla ũtonya maũndũ onthe, Yes. Ngai ũsu no atũme kĩseve. Amen. Anekie atĩĩ, nona mũndũ ũkwĩtwa Noa. Nyie yu study yakwa ndiĩka. Nonaa Noa ekalĩte kĩw'ũnĩ 40 nights, 40 days and 40 nights. Na maandĩko masya atĩĩ, sua ũla walilikanie Noa. Nũndũ Noa aĩ mũtheu. Noa aĩ ndugu ntheu mũno. Maandĩko masya, sua ũsu wamũlilikanile, atũmie kĩseve. Kyoka kyaneena. Ene nĩwambĩĩa ũkwatya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atũmie kĩseve. Ngai akalilikana mũndũ. Nde kĩndũ ũtatũma. Yes. Na nĩnĩmanyĩte Ngai atũma a supernatural power. Yani, the power that was operating was natural. Yes. Nĩ kenda subdue, atũma supernatural. Vinya ũngĩ wĩ ũlangũ. Kĩw'ũ kyakuĩte Noa ũndũ kĩenda. Ĩndĩ ĩla walilikanile Noa, maandĩko mata, na atũma kĩseve. Kĩseve kyookie kyaneenanie na kĩw'ũ, kĩambwĩa kĩw'ũ, ĩvinda yaku nĩyathela. Ambĩĩa kwĩka ata? Kũtheea. Yes. Maandĩko masya, na sua ũsu kĩw'ũ kĩambĩĩa kũtheea. Na vandũ every inlet yaumasya kĩw'ũ, yavingwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No wĩthwa wĩsĩla maũndũnĩ maitũ, Ngai no ũtũma kĩseve kya mũthemba ũũ wa Noa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nwĩsĩlile mawonĩ mũno, Yes. Ngai ndatũme kĩseve. Yes. Nũndũ nĩwĩsĩ, nyie nĩkũlasya atĩ kyo kĩseve kyaneenie ata na kĩw'ũ? Nũndũ ĩla watũmie kĩseve, maandĩko masyaa, kĩw'ũ kyambĩĩa kwĩka ata? Kyambĩĩa kũtheea. Maũndũ maku nĩmekwambĩĩa kwĩka ata? Kũtheea. Thĩna nũkwambĩĩa kwĩka ata? Kũthela. Nũndũ Ngai nũkũtũmana. Yes. Wenda mũĩkĩĩo, Yes. no ĩveta nzika. Amen. Atĩ Ngai nũtonya. Yes. Etha ndanetũma, my brother, tũma kĩseve. Yes. Nũndũ syĩndũ syonthe asya nĩ syake. Okay. The earth, kĩndũ kyonthe kĩ nthĩ ĩno nĩ kyake. Na syĩndũ ila syonthe syĩva. Syĩvo. Amen. Amen. Okwa mbesa nĩ syake. Amen. Ndweke kwenda kwĩwa, we wĩ wa Ngai, na mbesa nĩ sya Ngai. Anything that you require, it is under the sun. Amen. On earth. Praise be to the name of the Lord. Amen. Kĩla kĩndũ ũmantha, Andrew Mwema, kĩndũ kĩla kyonthe wĩigua nĩwenda. Yes. Zaburi 24:1, that everything belongs to your God. God. Ngai waku nĩwe mwene. Amen. Thĩna nĩ atĩĩ, nĩ nzika. Ĩkũlĩte, yu nĩvoya ndola na ndisi syumagw'a va, thĩna ti nzika. We ndũvoye syo tũyuma nũndũ twĩka. Amen. Nĩ ũthi Isili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndũvoye ũathimwa andũ mashangae masyae wĩ wa maimũ, we voya. Voya. Syĩndũ syonthe nĩ sya Ngai waku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tiona andũ aingĩ makũlĩtye makũlyo maingĩ kana maĩtye atĩĩ, nĩmeĩw'a maiathimwa. Ndeto ya Ngai nĩw'o vinya witũ. Amen. Tũthi na mbee na kũĩkĩĩa na kwenda Ngai. Amen. Na nĩtwona maũndũ manene Amen. ona tũtamesĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No nĩsome kamũsoa ka mwĩso. Ĩĩ, na ĩndĩ wĩtũvoye ĩndĩ. Ĩndĩ. Nũndũ wa ndeto ĩsu, na wĩvoya mboya nĩ kwondũ wa ala methĩwa maybe mew'a ndeto ya Ngai kwa ĩvinda ya mbee, na maimwĩtĩkĩlĩte Klĩsto kwĩthĩwa e mũtangĩĩi wa mathayũ moo. Nũũvoya nĩ kwondũ wa asu mboya ya ũtangĩĩo. Na ĩndĩ ithyĩ tĩtha tĩikuma o ĩtina nthĩnĩ wa mboya ĩsu, ithyonthe ta pastors. Alafu twamina wĩthĩwa ivoya nĩ kwondũ ĩndĩ wa ĩ ndeto ya Ngai ĩsu amatavya ĩndĩ nĩ kenda ĩlũmye ĩndĩ ilĩkonĩ syoo na ngoonĩ syoo. Nĩ kenda mamanye ũla w'o na mayĩendeea na kũatĩĩa. Ve andũ mew'aa ndeto na methukĩĩsya mayĩw'a mũyo, na after some time mayũlwa nĩ ndeto ĩsu. So, voya Ngai nĩ kenda ndeto ĩsu ĩthũkũme nthĩnĩ wa thayũ woo. Ĩndĩ twamina vyũ ndeto ĩsu, twĩtha tũisonga na mbee. Twendele. Amen. Luka kĩlungu kya mbee. Mũsoa wa 37. Maandĩko measya ata? Maandĩko measya atĩĩ, Luka kĩlungu kya 1 na mũsoa wa 37. Nĩkwĩthĩwa kwa Ngai vai ũndũ ũtatonyeka. Nĩendeew'a mũno nĩ start. Yes. Nĩkwĩthĩwa kwa Kwa Ngai. Nĩwĩsĩ kwamete kũtonyeka nĩkĩ? Nũndũ ndwambĩĩe na Ngai. Ũtatĩte through andũ. Yes. Makaemwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwasoma ĩngĩ, my brother, nĩw'e. Nĩkwĩthĩwa kwa Ngai vai ũndũ ũtatonyeka. Ndwĩvo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndienda ũneena na mũndũ ũkwĩw'a atĩĩ, kaũndũ ka kaitonyeka. Nĩenda ũkwĩa nĩ maandĩko. Na ti nyie nĩnasoma. Wasomwa nĩ Pastor Mo. Amen. Asya nĩkwĩthĩwa kwa Ngai mwema. Yes. Nĩkwĩthĩwa kwa Ngai vaingwa ũndũ. No ethe ve na mũndũ wĩ na ũndũ ũkwĩw'a mwa Yesũ. Pambikie, andũ aingĩ menda kwĩwa. Andũ aingĩ menda kũ give up in life. Andũ aingĩ they have lost hope in God. Nũndũ meona maũndũ aa maitonyeka. Nĩenda ũkwĩa atĩĩ, maandĩko ma Ngai measya nĩkwĩthĩwa kwa Ngai. Ti kwa Athiani FM. Ti kwa kwata mũtavany'a. Please, ĩndĩ nĩ kwa Kwa Ngai. Ũla mwene ila syĩndũ syonthe. Yes. Yes. Kwake vai ũndũ ũteka ata? Ũtatonyeka. Kwake ngũngũ nĩsikwataa syana. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwake ona waselewa no ũkaa. Yeah, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwake ala awau nĩmavoaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwake ilalinda nĩsyonaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwake ala maunĩkangĩte mang'utha. Ta mũndũ ũmwe wekala in the beautiful gate. Yes. Nĩmakuaa mati syoo. Na makatembea. Na makatembea. Amen. Kwa Ngai. Yes. Vai ũndũ ona wĩva. Ũtatonyeka. Ndĩsĩ. Maybe ũtwandĩkĩe kana ũkũne simũ ũkũlya wasya atĩĩ, kĩĩ na kĩĩ kĩitonyeka. Nĩkwĩa maandĩko aa measya kwa Ngai kũi ũndũ ũtatonyeka. Ũtatonyeka. Amen. Wenda kwĩwa nũndũ nũnavingĩiwe nyũmba. Aĩ no ũndũ. Ũsu tyo ũndũ ĩ? Ĩĩ, tyo ũndũ. Na kwa Ngai ndasya no ũtonyeke. Ĩĩ. Asya kũi ũndũ ũtatonyeka. Kũi ũndũ ũtatonyeka. Atĩ nũndũ kana nĩkakũiwe sukulu. Atĩ nũndũ yu mũse nũendie. Ĩĩ. Yu wenda kwĩwa. Ai. Aĩ no ũndũ. Na ndasya kwake kũi ũndũ ũteka ata? Ũtatonyeka. Aĩ nũndũ yu mũse ena side chick itatũ, ona ingĩ ũtasyĩsĩ by the way. Yu wenda kwĩyũa. Aiye. Ngai easya atĩĩ, kwake vai ũndũ ũtatonyeka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Twenda kwĩkĩĩa. Nũndũ kĩu no kĩĩma. Na maandĩko masya tũkakĩneenea. Na ithyĩ twĩyũmbanĩtye kũneenea ii syĩma. Amen. Nũndũ nĩtwamanya kana kwa Ngai vai ũndũ ũtatonyeka. Vai ũndũ ũtatonyeka. Amen. Ngai namũathime na imwĩka nesa. Na twĩthi na mbee kũmwĩkĩĩa Ngai. Amen. Amen. Asante mũno mwana wa pastor. Tũvoye kwondũ ala matanamba kũmwĩtĩkĩla Klĩsto, mboya nguvĩ, tũkwĩtĩkĩĩsye ĩtina maose ũtangĩĩo. Na tũilikwa ĩngĩ nthĩnĩ wa mboya ya ĩ ndeto ĩlũme nthĩnĩ wa ngoo yoo. Mwanya ũsu no waku ĩndĩ mũtumishi, twendee na mboya. Amen. Etha nũmbĩthukĩĩsye, no wasye ĩtina wakwa. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Katika jina lako. Katika jina lako. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Naomba unisamehe dhambi zangu. Unifanye mtakatifu. Unifanye mtakatifu. Uondoe jina langu. Uondoe jina langu. Katika kitabu cha mauti. Katika kitabu cha mauti. Na uliandike. Na uliandike. Katika kitabu cha uhai. Katika kitabu cha uhai. Katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naomba ukanioshe. Naomba ukanioshe. Na damu yako mwana wa Mungu. Na damu yako mwana wa Mungu. Uliyomwaga pale Kalvari. Uliyomwaga pale Kalvari. Ili siku ya leo. Ili siku ya leo. Ili usiku huu. Ili usiku huu. Kupitia station ya Athiani FM. Kupitia station ya Athiani FM. Nikakukubali mwana wa Mungu. Nikakukubali mwana wa Mungu. Sasa ninataka nikuchukue. Sasa ninataka nikuchukue. Na ninataka niache njia zangu zote mbovu. Na ninataka niache njia zangu zote mbovu. Nikakukubali wewe. Nikakukubali wewe. Uniongoze. Uniongoze. Unitawale. Unitawale. Natubu dhambi zote. Natubu dhambi zote. Zile nimefanya. Zile nimefanya. Zile nimekuwa nikifanya. Zile nimekuwa nikifanya. Naomba ukanisafishe. Naomba ukanisafishe. Naomba ukanikubali. Naomba ukanikubali. Usiku wa leo. Usiku wa leo. Asante mwana wa Mungu. Asante mwana wa Mungu. Maana umenikubali. Maana umenikubali. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Nitakiri na kinywa changu. Nitakiri na kinywa changu. Kwamba nimeokoka. Kwamba nimeokoka. Sitaona haya. Sitaona haya. Kunena neno lako. Kunena neno lako. Sitaona haya. Sitaona haya. Kuambia wengi juu yako Kristo. Kuambia wengi juu yako Kristo. Na kushukuru Yesu. Na kushukuru Yesu. Kwa sababu ya kuniosha. Kwa sababu ya kuniosha. Na kunikubali. Na kunikubali. Asante. Asante. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana, nimekupokea. Bwana, nimekupokea. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Ndio, Bwana. nakushukuru ni kwa sababu ya msikilizaji wangu, yes, aliyeitikia kukubali jioni ya leo, Ndio, Bwana. ya kwamba amekuwa kiumbe kipya. Ndio, Bwana. Ameacha njia zote za dhambi, Yes, Lord. akakubali uwe Mwokozi, Ndio, Bwana. akakubali uwe wa kumtawala. Ndio, Bwana. Ninamwombea neema, yes, ya kubadilika katika jina la Yesu. Oh, yes. Namwombea neema ya kukaa katika utakatifu. Ndio, Bwana. Namwombea neema, yes, ya kutembea katika njia za haki. Ndio, Bwana. Namwombea neema ya kuwa na wingi wa imani, Bwana. Ndio, Bwana. Neema ya kunena neno lako. Ndio, Bwana. Neema ya maombi. Ndio, Bwana. Neema ya kusoma neno. Ndio, Bwana. Bwana, naomba ya kwamba ukamsaidie. Ndio, Bwana. Namzingira na damu ya Yesu, Oh, yes. inayonena mambo mazuri. Yes. Nikimkatanisha, yes, na kampani baya, Ndio, Bwana. marafiki wa kumpotoza, yes, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Semani asante, usiku mwema, uinuliwe na upewe sifa. Katika jina lake Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen, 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 amen. Asante sana. Wĩkisha wende na kũtwĩloela nthĩnĩ wa Facebook yaitũ ya Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Ngalĩkonĩ yitũ ya YouTube nĩ Athiani FM. Ũtwĩloelete vau, na ĩndĩ twĩ vu live, live. Wende na ũtũsisya nesa vyũ. Nũkwona athũkũmi ma Ngai twĩ namo nthĩnĩ wa mĩtambo ĩno ya Athiani FM nthĩnĩ wa ĩsaani yĩĩ. Ĩsaani yĩĩ twalika yu tũtilĩtwe ĩsaa ĩmwe tũmine. Na twĩna ĩndĩ maũndũ ala tũtwaĩasya onthe, twĩtha tũiminũkĩlya kũtwaĩĩsya, kana twĩtha tũkilĩlye kũminũkĩlya oyu ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Athũkũmi ma Ngai ala nĩmo nthĩnĩ wa studio me ready, tũlike nthĩnĩ wa mboya. Na nĩnĩsĩ nesa ki nĩweew'a ndeto ya Ngai na nĩyakũathima. Na nĩnĩsĩ nĩngwona maũtũmani maingĩ mũno vyũ kwa ala matwĩthukĩĩsye. Nĩenda kwambĩĩa kũmatambũa onthe ala me katika Facebook yaitũ ya Athiani FM, na matwĩloelete katika Facebook. Paul Kioko easya amina. Mũndũ wĩtawa Jane Mũtheu easya, oh yes, amina. Vincent Kĩmanthi easya nguthu sya maũwau nĩtwavũthũa. Amen. Sawa sawa. Ũsu nĩ ĩtũatĩĩe. Mũndũ wĩtawa Paul Kioko Pauline easya amina. Winfred Kanini easya amina, amina. God give me that power to kill all limitations. Ũsu wĩtawa Winfred Kanini. Laban Moya easya ni ukweli. Nendo matambua onthe kabisa. Paul Kioko easya amina. He says that we ask and will be given. We knock and will open for us. Okay, sawa sawa. Oscar Mulu easya amina. Pastor Joseph Mulolongo, Phase 3, Shiloh Evangelistic Center. Nimekusalimia sana, ni Oscar. Sawa sawa. Wĩtawa Pastor Joseph MK, easya nĩnaketheka. Asante sana. Wĩtawa Vincent Kĩmanthi easya tũemee vau. Wĩtawa Pastor Joseph MK. Okay, sawa sawa. Ve mũndũ mwezi va? Okay. Amen, Pastor Joseph Mulolongo. Okay, sawa sawa, sio tamiona. Wĩtawa Paul Kioko nena, I said the same words from our Pastor Joseph MK that kwa imani hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Felistus Muinde easya ona air ventilators ikavingwa. Okay, sawa sawa. Mũndũ wĩtawa Pauline Kioko na Felistus Muinde. Winfred Kanini easya, Reverend, usikose kupeana namba yako tafadhali. Amen. Felistus Muinde easya, a very powerful woman of God. We need her back here again. Mũndũ wĩtawa Pauline Kioko, Joseph M. Pastor, sya Mwathani, nĩnakwona, nĩnakũkethia. Asante sana. Mũndũ wĩtawa Pastor Joseph MK, ũndũ ũmwe na Felistus Muinde, Pauline Kioko, Devi Mkuli, na mũndũ wĩtawa Devi Mkuli, ona atũmĩte ilĩ, sya ngalĩko sya Mwingĩ kĩthaithonĩ twĩ nthĩnĩ. Asanteni sana. Asu nĩ ala matũtũmĩa katika Facebook yaitũ ya Athiani FM. Ngai nĩendee na ũmwĩka nesa na kũmwathima. Twendee na kũndũ. Kana wĩsĩ mũnyanya waku wĩ vandũ, mũtũmĩe link ĩsu ya Facebook. Nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩwatwona katika Athiani FM, FM wasya witũ, vinya witũ. Asanteni sana. Ngai ti mũseo, tũyavika vandũ vaseo. Amen. Pau tavika nĩ kwasya kana ĩndĩ Ngai nĩwĩkĩte nesa mathayũnĩ maitũ. Yeah. Mũthũkũmi wa Ngai, kwa ndeto yaku ĩndĩ twasya nĩ mũvea. Ona kwa mwĩthukĩĩsya nĩ kwondũ ĩndĩ wakwatya naitũ ngalĩkonĩ ĩsu, na nĩkwatya ĩndĩ onake Ngai nũkũkũathima. Nĩnĩwie, ona ti kwĩw'a, ĩla wĩthaa ũitavany'a, onaku bado wĩthaa wĩ o nthĩnĩ, wĩ o na portion yaku katika kĩla ũũtavany'a. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So maũathimo asu mayũka me ona P.O. Box kwitũ, namo bado kwaku moke me ona P.O. Box. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, ĩndĩ mwana ũsu amina ũvika tĩkwata wathi wa Wilberforce Musyoka. Wathi wĩtawa Nanga. Yeah, Yesu nĩ vinya wakwa, na ũtethyo wakwa wĩ vakuvĩ. Na tamina ũkwata wathi ũsu, twĩtha tũisisya, tũisya ne tũlika simũnĩ, twose mavata, nenda wĩ ũoka, kana twose simũ. Kidogo kidogo, masaa nĩ mathi mũno, lakini nĩngũisya ũndũ tũwĩka simũnĩ twose mavata. Mwĩthukĩĩsya ndũkakome, ĩkala vau nũndũ maandĩko ma Ngai mesĩ nĩmendaa ala mambendaa na ala mamanthaa na kĩthing'ĩĩsyo makambona. Amen. Ala mamanthaa na kĩthing'ĩĩsyo. Rĩu nĩkũlasya, nĩnĩmendaa ala mambendaa. Mwĩai nĩwendete ala mamwendete. Sure. Lakini ve kĩndũ kĩũweta umbe. Ala mamanthaa na kĩthing'ĩĩsyo. Kĩthing'ĩĩsyo. Makambona. Amen. Na nakũlya ĩ, nthĩnĩ wa kĩthungunĩ kya mbũthi sya ĩtunĩ wa kyumwa ĩ. Kwoou kwĩtha ũmwendaa o Ngai na nou. Na vai action ũkwĩka ũndũ mũthũkũmi wa Ngai kũtũtavasya. Nĩ sawa, nĩũmwendete, nawe nũkwendete. Nũndũ mwana tũketha twĩsĩ wĩ mũnyanyawa. Lakini vai kĩndũ twĩkaa beyond vau. Beyond vau. Hakuna kitu yako nitafaidika nayo. Lakini etha ngaũmantha, tauma vaa nĩ ũmanthe, nĩ ũmanthe, tiendee na ũneena, ngatetheka. Amen. So nake Ngai, ala masyaa Ngai ekw'o, but wewe unasema ekw'o, lakini ndwĩ na action sya kũfaidika kwake, kuna shida. Kwoou ĩndĩ kwĩthĩwa na, yani kwĩthĩwa na vitii nthĩnĩ wa kĩthaitho kyaw'o kya Athiani FM, ũkamwona Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ve mũndũ twĩthukĩĩsye ndatĩka 5 akoma. Na ndanew'a kĩla twawe. Na ndĩsĩ ndeto ĩsu akesoma ĩkwatĩa va. Lakini nyie nĩwĩsĩ no nĩmew'ĩaa ũtei saa ingĩ. Ngasya yu ũtavany'a ũsu, ũnĩ wĩo, tũkawĩkie o ĩngĩ Facebook Live. Wĩsĩ kwĩthĩa kĩla mũndũ akeloela. Wĩsĩ kwĩthĩa wĩ live katika Facebook, meloele. Amen. Na yende na kũathimĩka. Nũndũ nakwa nĩ vaa, nĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩ ũũ mũseo nĩwavika kwa kĩla ũmwe. Nĩenda nose mwanya ũsu twine, tũngamĩe twine wathi ũsu. Nĩngwenda mũndũ ũyũ James, James nĩ vundi witũ wa mĩtambo kwa oyu. Nĩenda ũthenge nĩkenda ĩndĩ mũthũkũmi wa Ngai ĩndĩ ũthĩe nĩwakunda o kĩw'ũ kidogo. Na tũyosa nzeve vaini, tikwata wathi ũsu wa Nanga, na ĩndĩ twĩlika ĩngĩ nthĩnĩ wa mboya. Amen. Nĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa maũndũ nĩmethĩwa me sawa sawa. Yes. Oh, yes. Nĩ vinya wakwa. kigelegele kuanzia usiku wa leo. Yesu wa Masia. Right kabisa, etawa Wilberforce Musyoka, na ĩndĩ nĩnaweta atĩ kwata wathi ũsu wa Wilberforce Musyoka, Ndikaĩwa nĩ kĩndũ, novete nanga yaku kwaku na ndikaũtia. Nĩ wathi ũsu ĩndĩ warũvya saa 7 ndatĩka 52. Mĩtambo ĩno nĩ ya Athiani FM. Kĩlungunĩ nĩ kĩthaitho kyaw'o kya Athiani FM. Na nĩnĩsĩ nesa ki nĩwendee na kũathimĩka maũndũnĩ onthe. Ũmũnthĩ ũsu nĩkũie ti ũneena mũno, twĩ mboyanĩ mũno na kwĩthukĩĩsya ndeto ya Ngai. Ndeto ya Ngai nĩtwamina kwĩthukĩĩsya, mũĩkĩĩo witũ twekĩa vau w'onthe, na ĩndĩ kwa oyu twĩlika nthĩnĩ wa mboya. Na nĩenda ũnenga, kana nĩnenge mũthũkũmi wa Ngai ũla nĩ nake vakuvĩ. Yes. Ndĩsĩ nĩwĩthĩwa na mwanya mũseo vandũ. Nenda vave kalamu nĩ onako. Nĩwe kwĩthwa ũyĩandĩka. Ya, sawa, sawa. Nĩwĩthwa ũyĩandĩka mavata ma mwĩthukĩĩsya ũla ũkwĩthĩtwe kũnĩa simũ ngalĩkonĩ ĩno. Nĩ kenda wĩthĩe ĩndĩ nĩtamavoyea. Nĩkwatĩ nũkũwata tu. Nĩ kenda wĩthĩe ĩndĩ nĩtamavoyea onthe ala meũtũkũnĩa simũ. Kalamu nĩka, mwĩthukĩĩsya akũna simũ syĩtwa yake, na ĩndĩ vata wake. Tĩtha tĩivoya mavata asu onthe, na Ngai nũkwĩka nesa. 0742472664 nĩsyo namba sitũ sya simũ sya studio. Twosaa simũ isu tene tenange. Oyu kwa ala ĩndĩ matwĩthukĩĩisye kana meteelete o vau nĩkwatĩ ĩndĩ me nambanĩ itũ ya simũ ya 0742472664, tũkwatĩanĩe ngalĩkonĩ ĩsu. Hello, Athiani. Nĩngũkwĩw'a. Hello. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Ai, wĩasya ti mwĩata. Ehe. Ĩĩ. Aya, watwĩa wĩtawa ata masyĩtwa? Moses Mũtuku kuma Kitui County. Hello. Aya, wĩna vata wĩva tũvoye? Wenda ũtũnga mũvea. Etawa Moses Mũtuku. Yasyo wenda ũtũnga mũvea. Ndine vangi. 0742472664. Na kwa ala matwĩthukĩĩsye simũ itũ thĩna thĩna. Kwa ũu ĩndĩ nĩngĩta osa simũ, namina osa simũ oou. Mwĩthukĩĩsye ineena nĩnĩsĩ mũthĩmbĩw'a nesa. Kwoou mwĩw'a vandũ ngũneenany'a na mwĩthukĩĩsya, twosova tĩvoye, vai vandũ vena problem. Eka tũnengane mwanya ũsu, twĩsovinga mwanya ũsu wa simũ, neta twosa simũ nini. Simũ next week, nĩkwĩtha nĩ sawa sawa, nĩkenda twĩse kwĩthĩa nĩtwĩkwatĩanĩa ithyonthe. Kwoou tũmĩanĩsye ngalĩkonĩ ĩsu ya simũ. Hello? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Nesa mũno vyũ ata wĩ Yesũ. Ĩĩ. Kwasyokie ĩsyĩtwa yaku. Augustine Kĩvuva kuma Kalawa. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩthĩĩtwe ũyĩw'a naĩ, lakini ũendee nesa. Ĩĩ, pole. Ĩĩ. Okay, sawa sawa, nĩtũũvoya nĩ kwondũ wa vata ũsu. Augustine Kĩvuva ndovoya waiw'a naĩ nĩ mũwau. Okay, simũ sitũ na bado va studio syonthe. Kwoou ndũketha thĩna, nĩngwĩtha ndikũelesya ũkethĩa nũiw'a nũndũ nĩsiendee na ũsovu, lakini next week syĩtha syĩ sawa sawa. 0742472664, 0742472664 nĩsyo namba sitũ sya simũ sya studio. Mĩtambo nĩ ya Athiani FM, nyie nĩtawa Justus Kilonzo, mwana wa pastor. Kĩthito kyaw'o kya Athiani FM, twendee na ũkwatĩanĩa ngalĩkonĩ ĩsu ya simũnĩ. Ala angĩ onthe, tũkwatĩanĩe katika Facebook, twĩtha twĩmũlilikana o mboyanĩ. Mũikakw'e ngoo, wangũnĩa simũ waema ũngwatya, WhatsApp number no ĩsu ngũũnenga, 0742472664. Andĩka vau, kana ũrekode a voice note, ũtũme vau katika namba ĩsu yitũ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0742472664, 0742472264. No ũneenele ũvu, no irekodi vau, na twĩthaũka vaa studio. Hello? Nesa mũno vyũ, we twĩneena naũ? Ata wĩ Yesũ? Daniel Musyoka, ehe. Ehe. Ĩĩ. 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 Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. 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 Amen. Asante sana. Thank you. Twende na ũkwatĩanĩa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩ saa 7 ndatĩka 58. Twende na ũsonga na mbee nthĩnĩ wa ĩsaani ĩĩ ya kana. Tũkĩte kũmina yu. Tũlike nthĩnĩ wa mboya. 07247264. Tũkwatĩanĩa WhatsApp, tũkathaũka mawasya. Tũrekodie katika WhatsApp namba yitũ ya 07247264. Tũandĩke katika Facebook yitũ ya Athiani FM, FM wasya witũ, vinya witũ. Hello, Athiani. Hello. Wĩtawa Mbethi. Mbethi kuma ngalĩko sya Kakũyũnĩ ka Ngundo. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you. Asante sana. Isu itwa siosa. Titha teivoya pamoja naitũ nthĩnĩ wa studio sitũ sya Athiani FM ta pastor, takuwa tunaomba hiyo, na Mungu atatuwezesha, atatuonekania pia katika maombi haya. Nanye nienda kuungamĩlya vu simoni, tũlike mboyanĩ. 07247264. Hello Athiani. Ehe. Ai, wĩtawa ata? Beatrice kuma Matu. Okay, ehe. Ĩĩ. Pole sana. Nĩtũmũvoya ũsu nĩkwatĩ nĩwamwĩw'a nesa. Ndaiw'a nesa, ethĩĩtwe ataiw'a nesa kwa ĩvinda yĩasa, na yasya no ũwau wa sukalĩ. Na tĩmũvoye. 07247264, nakwa nendete speed, speed kidogo, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtakwatĩanĩa. Ĩtũnga mũvea kwa ala matwĩthukĩĩsye na masaa asu. Wĩthwa ũtanesa ũkoma na wĩona namba ya simũ, no ũkũna simũ. Nĩkwonany'a kana nũendee na ũmantha Ngai na kĩthing'ĩĩsyo. 07247264. Hello Athiani. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a twĩneena naũ. 7247264. Hello Athiani. Ehe. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a twĩneena naũ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Asante sana. Paul Kioko na mũnito wa Devi Mkulu, MD Brownie, Kahawa Sukari, Mwema Mololo na Felistas Mwinde, Pastor Joseph MK, Joseph M Pastor, Winfred Kanini, Vincent Kimani, Oscar Mulwa na mũnito wa Laban Moia, Jane Mutheu na Moses Mutisya, o ũndũ ũmwe na Dan Kavisi, Karo Musyoka na Devi wa Katanzalae, na angĩ ala twende na ũkwatĩanĩa vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ngai nĩendee na ũmwĩka nesa. Asanteni sana. Nĩona Devi Mkulu imbya ngalĩko sya Mwingĩ, kĩthaitho kĩendee nesa ngalĩkonĩ ĩsu. Asante sana. 07247264. Hello, Athiani. Hello. Athiani FM, hello. We, isu yaema ngalĩkonĩ isu. Simũ isu nĩsyĩtha syĩthĩnĩkĩwa kwambĩa next week. Wakatano mũthelu tũnaĩ nasyo tũisisya, na nĩkwatĩe nĩ Patialile kĩndũ kanini. Mwana wa pastor, niombee sana nipate bibi. Nĩ mũsyĩmi kuma ngalĩko sya vandũ vetawa Kĩtui. Ndĩka, tawa mũsyĩmi Kĩtui. Sienda kwĩthĩwa na family. Asante sana kwondũ wa kwĩtya mboya isu. Ĩlũ Athiani. Ĩĩ. Nĩngũkwĩw'a. Charles Nyamai. Yes, vata waku twĩw'e nĩ kenda tũvoye vamwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana. Ũsu etawa Charles Nyamai, Chanza ve Matũngũlũ. Asia enda mũka. Enda ĩthĩwa na family. Na nĩkwatye ndĩ, nĩtũlika mboya, nĩtũmũvoye vata ũsu. 0742472264, 0742472264. Ĩlũ Athiani. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Michael wa Kawĩthĩi, wendee ata we? Ata we Yesu? Karibu, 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 karibu sana. Pole sana. Ĩĩ. Okay, sawa, sawa. 0742472264 nĩsyo namba syakwa sya simũ, sya studio. 0742472264, 0742472264 nĩsyo namba syakwa sya simũ sya studio. Wĩ ngalĩkonĩ syĩva, ũtwĩthukĩĩsye wĩva? Ĩlembeta nĩ umĩlo no asyo wa nthĩ ĩno ya Kenya, ĩlembeta nĩ ya Ũkamba. Namba ĩsu noyo yĩyũka ya simũ waĩle ũtũkũnĩa nayo. Facebook yaitũ endee na kũtwĩloela. Facebook yaitũ nĩ Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Hello? Athiani FM, hello? Isu nĩ atilika. Ii simũ ilikĩte mbingĩ, simũnĩ isu thĩna no kwĩw'ana, kwĩthĩa ve na problem. Tena simũ syana vau? Kenda. Kenda, okay. 0742472264 tiũngamĩle 11. Hello, Athiani. Athiani FM, hello? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a tũneena nau. Ya? Hello? Hello, Athiani. Athiani FM, hello? Ai, sina nĩ athi, nũndũ wa kwama kwĩw'ana. 0742472264, 0742472264. 0742472264, na nũndũ simũ isu siendee na kũmbaya nũndũ wa mawasya yu. Ĩno yaema kũka nĩngũtila. Hello? Ĩĩ, Athiani FM, hello, twĩneena nau. Oroda ngalĩko sya Makĩndũ mwendee ata? Karibu sana, karibu sana. Ete vata waku wa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩ kana tũminũkĩlye. Ĩĩ. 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 Thank you. Sio tawa Rhoda ngalĩko sya vandũ vetawa Makĩndũ, kũya kauntinĩ ya Makueni. 0742472264, 0742472264 nĩsyo namba syakwa sya simũ sya studio. Wĩ ngalĩkonĩ syĩva, twendee na ũkwatĩanĩa vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Hello. Hello, Athiani. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a tũneena nau. Christine. Queen kuma ngalĩko sya Mũtitũ wa Ndoa, karibu sana. Tatindwe nesa nĩ Mwĩaĩ etawe Yesũ. Ehe. Ĩĩ. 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 Pole sana. Ngai nũkwĩka nesa. Okay, sawa sawa. Thank you, Amina. Nenda ũngamĩlye simũ vau nambanĩ ya simũ ya 0724724264. Nenda ũngamĩlye vu nĩ kenda ĩsokethya nĩtakwata mwanya mũseo wa kũvoya mavata asu twĩ namo, twĩ na simũ almost 12. Twĩ na syana? 11. 11. Okay, katũmini kĩlĩvu 11. Kwoou no twĩthukĩĩsye kwa simũnĩ, na wenda ũtũkũnĩa simũ amba ũngama. Nĩ kenda tũĩkĩĩa mũĩkĩĩo ũsu twatavw'a. Ĩkĩĩa kana Ngai nũkwĩka kyama, ũndũ tũtatavĩtye. Ĩkĩĩa kana Ngai nũkwĩka kyama, ũndũ tũtatavĩtye. Ethĩwa nĩweethukĩĩsya ĩ ndeto, Ngai nũkwaĩle. But ũsu waku wenda ũtũtavya, Ngai nũkũwona na nũkwĩka nesa. Nenda ũminũkĩle ngalĩkonĩ ĩsu ya simũ, nĩngwona ilikĩte, lakini mbĩtĩkĩlye iko kwa ndaĩa, tũũngamĩlye vau ngalĩkonĩ ya simũ. Ve wathi wa Yupo Mungu Mbinguni asikiaye maombi. Wathi ũsu ngwenda natambe kũũkwata, atamina kũũkwata wathi ũsu, na tita, tiũkũna, natamina kũũkũna, ĩndĩ tũisyoka ĩngĩ tũnenge mtumishi nĩ kenda avoye nĩ kwondũ wa mavata asu maku we mwĩthukĩĩsya. Tũnenga mũthũkũmi wa Ngai, Pastor Joseph Muthini avoye kuma kanisanĩ wa Shiloh Evangelistic Worship Center, Mlolongo Phase 3, avoye kwondũ wa mavata asu. Mtumishi ũkavoya kĩla vata, ũkavoyea kĩla ũmwe, ũmwe, ũmwe. Yes. Na Ngai nũkwĩka nesa. Naitũ nthĩnĩ wa studio sitũ tũkethaa tũyĩtĩkĩĩsya ũndũ ũvoyete kwa ũkwonany'a ũũmwe wa mboya isu kana Ngai nũkwĩka kyama. Ata we mwana wa Ngai. Amen. Kwani tumelala? Kĩla ũmwe wasya nĩ sisikii sauti ya Amen. Moja. Amina. Tuikaaminie na kũgoma. Timinie ina vinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Pastor Joseph Muthini. Yes. Wĩthĩwa wathi ũsu wĩthela, woselela mwanya ũsu wa wathi sawa sawa. Na Ngai nũkwĩka nesa. Katika wathi ũsu na ĩndĩ, tũyĩathimĩka mũno. Na nĩnĩsĩ maũndũ nĩmekwĩthĩwa me sawa sawa. Amen. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Wathi wa Kadi Praise. Na nĩw'o ngwenda tũyũkwata o yu ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Ĩno nĩ mĩtambo ya Athiani FM. Nena kũtwĩleleka Facebook itũ ya Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ ya YouTube Athiani FM. Na simũ nĩ 07247246. Tiũngamĩi wathi ũsu nĩ kenda tũkwate mboya kuma kũla kwĩ mũthũkũmi wa Ngai. There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tuingie kwa maombi. Baba, asante. Mwambie Mungu jambo. Wĩ Ngai ũla wĩw'aa mũsumbĩ, ũtasiĩĩawa nĩ ũtonyi wa mwana, vai ũndũ kwaku mũsumbĩ ũtatonyeka. Maũndũ monthe kwaku nĩmatonyeka, maũndũ monthe kwaku nĩmatonyeka. Nĩwe mwambĩlĩlya na mũminũkĩlya wa mũĩkĩĩo witũ. Ngai wakwa nĩwaĩlĩte, Ngai wakwa Twakũvoya nĩwĩw'aa mavata maitũ wĩoo ũmũnthĩ syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nĩũvoya mwana wa Ngai ũkamũsũngĩe mũndũ vatanĩ wake. Mwana wa Ngai nĩ asanda nũndũ wa ndeto yaku. Mwana wa Ngai nĩ vinya. Yesũ Klĩsto, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ninaomba ukaponye mtu, naomba ukainue mtu kwa jina la Yesu. Ũtethyo waku mwana wa Ngai ũkamavalũkĩle andũ maku ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ũtethyo waku mwana wa Ngai ũkamavalũkĩle andũ maku, ana maku nĩmaũkaĩa. Yesu, nĩenda ũvoya na ũkenda ũkamakiite mathayũnĩ moo, ũkamakiite mwana wa Ngai ona maũndũnĩ moo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Yeova ũkaete kĩvathũkany'o Yesu Klĩsto. Ũkatonye kũmasũngĩa mwana wa Ngai, ũkamavetangĩe mawĩto nthĩnĩ wa mathayũ moo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Klĩsto, mwana wa Ngai, enda ũkeke nesa. Mwaitũ nĩmakwĩa, nau nĩmakwĩa, Yesu Klĩsto. Mũndũ w'onthe ũkwĩkwatĩtye mwana wa Ngai, kwĩonĩ kĩu kya mũmino ũyũ ũmũathima. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Klĩsto, mwana wa Ngai, enda ũkeke nesa. Enda ũkavosya andũ maku, enda ũkamakiite mwana wa Ngai. Enda ũkamokĩlye mwana wa Ngai, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ũla wĩna vata mũito mwana wa Ngai, ũkamũtangĩĩe ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ala makalĩla na maũndũ maito mathayũnĩ moo mwana wa Ngai, nĩmatangaasya kĩwĩonĩ kĩu kya ũmũnthĩ, no yu ũmonekanĩa, no yu ũmokĩlye ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Oh, Bwana wa majeshi, wapatie pumziko, wapatie pumziko la maisha kwa jina la Yesu. Oh, kutana na haja za mioyo yao, Bwana. Asante, Bwana wa majeshi. Roho wote wa kugandamisha, rika mashanda baganda, roho wote unagandamiza watu wa Bwana, roho wa mateso wa kugandamiza watu wa Bwana, jioni ya leo kwa imani moja, tukiondoa kutoa miili, rikatarabashanda baba Mozaya, rikadabaganda masoria, rika mashanda baba, tunakuja kinyume na roho wote usio wa kuamini katika jina la Yesu. Maandiko inasema yote inaweza. Maandiko inasema inaweza yote. Maana tumekuja kuvunja milima iliyofanya watu wako wasipenye katika ulimwengu wa biashara, katika ulimwengu wa maneno, katika ulimwengu wa masomo. In the mighty name of Jesus, ninakuja kubomoa milima, maana ndani yetu kuna nguvu ya kubomoa milima. We take power and dominion. Tunachukua usukani, maana umesema usukani ni wetu, umesema nguvu ni zetu. Tunaleta chini milima inayogandamiza watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, Bwana wa bwana, Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu. Sharababababosaya. Asante. Mwanya ũsu twĩmũnenge mũthũkũmi wa Ngai, Pastor Mũthĩni, avoya nĩ kwondũ wa mavata. Twĩkale nthĩ nĩ kenda tũlike nthĩnĩ wa mboya isu sya mavata ma mwĩthukĩĩsya. Kwĩsĩla simũnĩ yitũ ya 0742472664. Karibu sana mchungaji, uombe kwa ajili ya mahitaji yote. Asante. Na itũ nthĩnĩ wa studio twĩtha tũyĩtĩkĩĩsya nthĩnĩ wa mboya isu. Karibu sana mtumishi. Mwĩthukĩĩsya, nĩtweew'a ndeto na yatũathima. Na nĩenda tũĩkĩĩe vamwe tondũ twavundĩw'a ĩũlũ wa mũĩkĩĩo. Twaĩkĩĩa Ngai ũyũ twĩ na mũĩkĩĩo ũte na nzika, Ngai nũkũtwonekanĩa. Ala onthe mwatũma mavata menyu nĩ namo vaa, na nĩenda tĩkwatĩanĩe ĩmwe mũĩkĩĩonĩ vamwe na athũkũmi ma Ngai aa me vaa, na nĩ kana Ngai akavikie na kwĩka nesa. Ekai tũvoye. Ngai wa ĩtunĩ, Mwene ũtonyi w'onthe, Mũmbi wa ĩtu na nthĩ, we ũla waĩ kw'o, ithyĩ tũte kw'o, wĩ kw'o yu twĩ kw'o, na ũkeethĩwa kw'o tũte kw'o, Ngai. Yes. Mwambĩlĩĩlya na mũminũkĩlya wa mũĩkĩĩo witũ. Yes, Lord. Ngai ũla woombie we na ndwaaũmbwa. We Ngai ũla ũandĩkĩte masyĩtwa maitũ itaanĩ sya moko maku. Oh, yes. We nĩwĩsĩ ĩsavu na masyĩtwa ma ndata sya yayayanĩ, Mwĩai. Oh, yes. Ngai wakwa nũtwĩsĩ kwa masyĩtwa, nginya ona ũkamanya ĩsavu ya nzw'ĩĩ ila syĩ mĩtwenĩ yaitũ. Oh, yes. Na ũtũngĩa mũvea nũndũ wĩ Ngai. Wathanie maishanĩ ma Avalaamu na mũka wake na weeka kyama. Oh, yes. Wathanie thayũnĩ wa Elisabeti na mũũme wake Nzekaria na weeka kyama. Oh, yes. Ngai wakwa, kũselewa ti kwasya kana tũiũnewa. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ndeto yaku ĩla yesĩla kanyw'anĩ wa mũthũkũmi waku. Oh, yes. Ngai wakwa, na wanenga ethukĩĩsya maitũ kwĩthukĩĩsya kũvikĩa yu. Oh, yes. Kuma ĩla twambĩĩie methĩwa na ũmĩĩsyo. Oh, yes. Na Ngai wakwa, ũtũie ndetonĩ yaku kana ala maũmanthaa kwa kĩthing'ĩĩsyo makakwona. Oh, yes. Kĩĩ nĩ kĩthing'ĩĩsyo kya ĩũlũ mũno, Ngai. Yes. Me vata too mavulanĩ moo me na muutĩa. Yes. Mekala nthĩ matwĩthukĩĩsye, Ngai wa ĩtunĩ. Oh, yes. Mainona tũyananga masaa kana tũikũna kelele. Ĩndĩ mekalile methukĩĩsye vamwe naitũ. Na Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva na kũvoya kĩokonĩ kĩĩ yu. Eka tũinengana mavata aya, Ngai wakwa, ũkavikie na ũmew'a. Ea na ũkakiite ngoo syoo syĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩla ũmwe na mavata make kĩvathũkany'o. Twambĩlĩlya ũmanengana mokonĩ maku, Mwĩai. Twĩambĩĩa na Moses Mũtukũ e Kĩtwii. Ngai wakwa, na ũtũngĩa mũvea nũndũ wa thayũ wake. Easyenda ũkũtũngĩa mũvea, Mwĩai, nũndũ wa meko maku me vinya thayũnĩ wake. Ngai wakwa, twosana vamwe nake, Mwĩai, na twatũngĩanĩa mũĩkĩĩo wake na witũ, nĩ kana tũkaũkathe na tũyĩũkumya ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Savulĩ wa 100 asya, ũkai mbingĩlonĩ sya Yeova mwinĩte, twoka na wasya wa kũtũnga mũvea nũndũ wa maũndũ ala wĩkĩte thayũnĩ wa Moses Mũtukũ. Ngai wakwa, endeea na ũmũkwata kw'oko, ali ũtũngĩa mũvea, endeea na kwonekana thayũnĩ wake, endeea na kwĩthwa wĩ Ngai Mũsumbĩ wa asumbĩ, navetanga maitha thayũnĩ wake, nananga kĩla ndeto mbai itonya kwĩtha ineenetwe, na mĩvango yonthe ya mũmaitha ĩnamĩvalany'a. Thayũ wake Mũsumbĩ ũkausũe mũvea, nĩkwĩtha nũndũ ena mũvea ngoonĩ yake nĩ kwondũ waku, ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Nĩnaũtũngĩa mũvea nũndũ wa Augustine Kĩvuva, ũla ũtwĩthukĩĩsye ekalawa, ethĩĩtwe atekwĩw'a nesa. Ngai wakwa, kw'oko kwaku ti kũsiĩĩe ũndũ kũtatonya na kũvosya. Nĩnakwĩsũva Mwĩai wa nguthu, nĩnakwĩsũva Mwĩai Ngai, enda ũkatambũkye kw'oko kwaku kwa ũvosyo, ũkavikie na ũmũkiita, o tondũ wakiitie mwana wa Yailo, na avikie na ũkwata ũvosyo. Ngai wakwa, nĩnakwĩta nĩ kwondũ wa Augustine Kĩvuva, kiita mwĩĩ wake ame Mwĩai, ala vonthe vena kyalya. Ngai wakwa, vetanga kyalya. Ngai wakwa, vetanga woo. Ngai wakwa, vetanga kĩo. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, wĩ Ngai ũla ũetae mũuo. Netya mũuo thayũnĩ wake, netya mũuo mwĩĩnĩ wake. Ndeto yaku yĩ na vinya, nĩ mbũĩ kũlika ũvyũ, Ngai wakwa. Nĩtonya kũany'a veva na thayũ, nĩtonya kũany'a mauta na nyama, nĩtonya ũlika nthalang'anĩ sya mwĩĩ. Nĩnakwĩta Mũsumbĩ wa asumbĩ, kwa makũna maku nĩtwavoiswe. Netya ũvosyo ĩũlũ wa Kĩvuva. Ngai wakwa, kalawa ti vaasa. Ngai wakwa, ndũsiĩawa nĩ ũasa wa vandũ. Tambũkye kw'oko kwaku yu. Eka Kĩvuva akose ũvosyo. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ, aliamũke ethĩwe na ũvosyo. Kyalya kĩvetangane vaasa nake. Navoyea mwĩĩ wake ũkaleane na kyalya, ũkaleane na kyalya, ũkaleane na kyalya. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Daniel Mũsyoka Mwĩai, ona kũtw'ĩka tũinew'a kĩla ũkwenda ũvoyea, ĩndĩ Ngai wakwa ena vata na kĩmbithĩnĩ kya ngoo yake, o tondũ wasyaisye ilomo sya Ana, na kwaelewa vata wa ngoo yake. Nĩnakwĩsũva kwondũ wa Danieli, Ngai wakwa, theea ũkamũkiite, Ngai wakwa, theea ũmũkiite Mwĩai, ĩka kyama thayũnĩ wake, vata wake komana naw'o, eka akakũsĩĩe kana wĩ Ngai, eka akakũsĩĩe vinya waku, ĩkĩa ũkũsĩ kanyw'anĩ wake, theea nĩ kwondũ wa vata wake, eka ũkavikie na ũmwĩka nesa, nĩkwĩthĩwa nũndũ we wĩ Ngai, we Ngai ũla wonaa ona tũtaũtavĩtye, mavata maitũ nũmesĩ, ona tũtanamba ũkũelesya. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva, theea thayũnĩ wa Daniel Mũsyoka, ĩka nesa Ngai wakwa, weethukĩĩsye mboya sya Danieli, mũthũkũmi waku Yeova, ona ĩla thayũ wake waĩ mũisyonĩ, ona ĩla wekiw'e mwakinĩ vamwe na anyanyae Ngai, ndaavikĩa na ũvya, ona ĩla wekiw'e kyũnĩ kya mĩmambũ, walika nthĩnĩ wake Mwĩai, nũndũ we wĩ mũmambũ wa Yuta, mĩmambũ ĩla yaĩ kyũnĩ, ĩla yamwonie yoonie mũmambũ, na yaamwĩka ũndũ ona wĩva. Ngai wakwa, thayũnĩ wa Danieli Mũsyoka, Eka ũkonekane Ngai wa ĩtunĩ. Na ũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa mwĩĩtu asa Mbethi. Ekũya kakũyũnĩ ka ngundo. Ngai wakwa nĩtwavoya. Nĩ kwondũ wa ĩkua yĩtavoa. Ngai wakwa likĩlĩĩla. Nĩtwavetanga ĩkua. Nĩtwakany'a veva wa ĩkua. Nĩtwakany'a veva ũsu. Ũkavikĩe na kwĩvetanga. Manyũũ make mavingũke. Kĩthũi kyake kĩvingũke. Kĩthũi kyake kĩthaw'e. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Twakany'a kĩla maveva ala meyĩtaa ĩkua, ala mokĩte makeyĩta masyĩtwa, ala meyĩtĩte mauau. Nĩtwamakany'a makalekye mwĩĩ wake, makalekye mwĩĩ wake. Twanengana mwĩĩ wake kwaku ta nthembo yĩ thayũ. Ũndũ ndeto yaku ĩnĩkwasya, Ngai wakwa, na twakany'a kĩla veva wa ũwau ũkavikĩe na kũmũlekya. Mbethi nĩwalekw'a nĩ ũwau, akethĩwe mũthasye ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Tweetya mũuo nĩ kwondũ wake na syana syake. Ngai wakwa, nĩtwatangaasa syana syake ikamũnenge ndaĩa, syana syake ikethĩe na mũuo. Mũsyĩ ũsu twaneena mũuo. We nĩwe mũsumbĩ wa mũuo. Ngai wakwa, sisye na kĩĩo nĩ kwondũ wa syana syake. Ngai wakwa, ndyakwĩsũva. Ngai wakwa, ndyaũthaitha. Thesya matei ma mũuo. Mũsyĩnĩ ũsu kũkethĩe na mũuo. Kwambĩĩa oyu Mwĩai, twakwata ũkombo kĩla mesilya mathũku ala malikile syananĩ syake. Twatũngĩanĩsya akili sya syana syake. Kwambĩĩa oyu Ngai wakwa, nĩtwaleanaa kĩnene, nĩtwaleanaa nduuthĩ, nĩtwaleanaa ngwambathĩ, nĩtwananga kĩla mĩpango. Na ethĩa ve andũ maneenie ũtee na syana syake, nĩtwalamũkany'a ndeto isu, nĩtwaitũnganĩsya, nĩtwaitulumany'a, na twailea. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, maandĩko maku mambĩa, tũmũlee mũmaitha, nake akasemba. Nĩtwavalany'a mĩpango ya mũmaitha nthĩnĩ wa syana sya Mbethi. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, syana mewi ala mamũsyaie, tweekĩa wĩwi, tweekĩa kwĩw'a, tweekĩa kwĩw'a thayũnĩ wa syana syake. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Ngai wakwa, tũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa Beatrice. Mwĩĩtu asa ya matu. Easya ethĩĩtwe akĩw'a ũwau ĩvunĩ yake. Ũwau wa sukalĩ nũmũthĩnĩtye. Ngai wakwa, nĩtwakwĩta kwaku, vatingwa ũwau ũtavosya. Vatingwa ũwau ũtavosya. Nĩwe ndakĩtalĩ wa matakĩtalĩ. Nĩwe ũvoasya wa asumbĩ. Wavoisye awau maĩ na ũkoma. Wavoisye awau maĩ na mangũ. Wavoisye ililinda. Wavosya andũ matona. Wavosya andũ maĩ na syumo. Ngai wakwa, nĩnakwĩta. Sukalĩ kwaku ti kĩndũ. Watũkũlya ndetonĩ yaku atĩ, kana ve ũndũ o na ũmwe ũtonya ũkũema, na wasya vai ũndũ ũtatonyeka kwaku, na ũngama ndetonĩ ĩsu Mwĩai, kana vati ũndũ ũtatonyeka. Wau wa sukalĩ. Ethĩwa Ngai nĩwaneenisye kĩseve, na kyeethĩwa na matũ na kya kwĩw'a, na aneena na ũwau wa sukalĩ ũla wĩ ĩvunĩ ya Beatrice, nĩnakũumanĩa, nĩnaũkany'a, lekya mĩkiva yake, lekya nthakame yake, lekya maleenyũ make, lekya mwĩĩ wa Beatrice, lekya mwĩĩ wa Beatrice. Vaya matu ti vaasa, Ngai wakwa ũtavika. Theesya matei maku, theesya matei maku, theesya matei ma ũvosyo ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ngai wakwa, na ũtũngĩa mũvea nũndũ wa Simon Binjo. Nĩw'o Yesũ. Nĩnakwĩsũva mũsumbĩ wa asumbĩ. Nĩw'o Yesũ. Syana syake nĩsiũlea masomo. Yes, Lord. Syana syake nĩsiũlea masomo. My God. Na Ngai wakwa ũtwĩte kana ũmanyi na ũĩ nĩw'o mwambĩlĩlyo wa kũmanya Ngai. Nĩw'o Yesũ. Kũmũkĩa Yeova. Nĩw'o. Kũmũkĩa Yeova nĩkw'o kũu. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva. Nenga syana ikũsoma Mwĩai. Nenga syana ikwĩtĩkĩla masomo. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Nĩnaananga veva wa syongo mbũmũ. Nĩnaananga veva wa ũng'endilĩ. Nĩnaananga veva wa kũlea kwĩw'a. Veva wa mbaa matũ nĩnaũlea. Syana sya Simon Binjo, nainengana kwaku ame Mwĩai. Nĩkwĩtha wasya syana nĩ mũthĩnzĩo ũla we Ngai ũnengaa asyai. Na mũthĩnzĩo no ũnengete Simoni, na ũnengane kwaku Ngai. O tondũ Avalaamu watũngie Isaka kwaku, o tondũ Ana watũngie Samueli kwaku, natũnga syana ii kwaku. Inenge kwĩw'a, inenge kwĩnyivya, inenge kwĩthukĩĩsya. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Navoya nĩ kwondũ wa Mũsyĩmi ũla wĩ ngalĩko sya Kĩtui. Eenda kĩveti, eenda kĩveti Mwĩai. Ndeto yaku yaasya, Nthimo 18:22, ũla ũkwataa mũka akwataa kĩndũ kĩseo. Naonanasya kana wakwata mumo kwaku. Neetĩsya mũsyĩmi kĩveti. Ngai wakwa mũnengelelye. Vingũa metho make makavikie na kwona. Na ũivingũa mũndũ mũka ũla ũmwaĩle. Ũkamũnengelelye Mwĩai. Ũkamũnengelelye Mwĩai. Nĩnalea veva wa wia ũla ũkwataa aũme amwe. Ũkethĩa maimanya mĩwĩta mĩsitalĩ ya ũtavya aka. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva, mũndũ mũka ũla ũmwiĩte kwondũ wa mũsyĩmi, eka makavikie na ũkomana. Wandaie Malia nĩ kwondũ wa Yosevu. Wandaie Malia nĩ kwondũ wa Yosevu. Ngai wakwa, ndaa kĩveti nĩ kwondũ wa mũsyĩmi. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Charles ekũya kya nzavĩ Matũngũlũ, o nake nũkwenda ũkwata mũka. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva. Ngai wakwa, nĩnaũthaitha. Mũnengeleelye ũla ũmwaĩlĩte. Mũnengeleelye ũla ũmwaĩlĩte. Nũndũ mũndũ mũka mũseo aumaa kwaku. Ngai wakwa, o tondũ wĩ na mea, ta waitũ ũkakomana na mea ma ngoo sitũ, na ũkavikĩa na kũmeanĩsya. Ĩanĩsya mea ma Charles. Ekũya kya nzavĩ Ngai. Mũnengeleelye mũndũ mũka ũmwaĩle. Mũnengeleelye Mwĩai. Mũnengeleelye Ngai wa ĩtunĩ. Mũnengeleelye mũsumbĩ. O tondũ wanengeleelye mũsumbĩ Xerxes, nĩ kwondũ wa kũmũnenga Esta. Ngai wakwa, nĩnaũvoya. Nengeleelya mũndũ wĩ mũsyĩmi. Nengeleelya Charles Ngai. Ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Katika jina la Yesu. Tũngĩa mũvea nũndũ wa Michael eka wethei. Ethĩĩtwe atekwĩw'a nesa ĩvinda yĩasa. Ngai wakwa, twamũnengane mokonĩ maku. Ĩla mũthũkũmi waku waneenie ndeto, nĩ kwondũ wa mũthũkũmi mũsumbĩ wetawa Naamani, nĩwakwatie ũvosyo, Ngai wa ĩtunĩ. Nĩnakwĩta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Leelya kw'oko kwaku Mwĩai. Leesya kw'oko kwaku kwa ũvosyo kũkamũkiite Michael Ngai. Mũnenge ũvosyo Ngai. Vetanga kyalya Mwĩai. Wĩ Ngai ũla ũvoasya mowau maitũ, na ũla wamũvosya wamũvosya ki. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva. Ea nĩ kwondũ wa Michael. Mũnenge kwĩw'a nesa. Ĩkĩa malenyu make vinya. Ĩkĩa nthakame yake vinya. Nenga mwĩĩ wake kũũngama ĩngĩ. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mũtethye, mũtethye. Na ũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa Rhoda. Rhoda e ngalĩko sya Makĩndũ. Ngai wakwa, we nĩ ũmwe katĩ wa ala me na myaka mingĩ, ala ũmanengete mwĩai wakwa kwĩthĩwa na myaka. Ũnambĩie ndetonĩ yaku kana pula kana mũyo wa andũ ma mũika nĩ vinya woo, na ĩndĩ nzw'ĩĩ nzaũ nĩw'o ũkũmbaũ wa andũ ala me na myaka. Na Ngai nũmũnengete kwĩthĩa na myaka mingĩ, na oomĩĩsya mbevo ĩvindanĩ ta yĩĩ. Ekala atwĩthukĩĩsya kuma ĩla twambĩĩe, avika kĩthaithonĩ vamwe naitũ. Ngai wakwa, mwĩkĩe vinya myakanĩ yake ya ũkũũ, mwĩkĩe vinya. Ndũkamũeke weka Ngai, na ala angĩ me myakanĩ ta ĩsu yake, ala me na ũkũũ ta wake Mwĩai. Endeea na kũlilikana kũmeka nesa. Nĩtwaũtũngĩa mũvea nĩ kwondũ wa Queen ya Mũtitũ wa Ndoa. Ngai wakwa, kĩmwana kyake nĩkyatiiwe nĩ mũka. Nĩnakwĩsũva Ngai wa ĩtunĩ. Ndeto yaku yaasya atĩ nũmenete kũtiana katĩkatĩ wa mĩtwaano. Na Ngai wakwa, ndyakwĩta ĩvindanĩ ta yĩĩ veva yĩyũkĩlĩtye ya kũkita mĩtwaano. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva nĩ kwondũ wa kĩmwana kya Queen. Ndanatũtavya ĩsyĩtwa yakyo, ĩndĩ Ngai wakwa, we nũkĩsĩ. Nĩnakwĩta ũkalikĩlĩĩle mĩtũngĩĩa mũtwaano. Tũngĩĩa mũtwaano Ngai, tũngĩĩa mũtwaano Ngai. Kĩvetangĩe waũni wa ũkĩ, kĩvetangĩe waũni wa nzovi. Nĩkwĩthĩa nzovi nĩyananga. Nzovi ĩtumaa mũndũ atunĩthya metho. Nzovi ĩtumaa mũndũ akwatwa nĩ itau. Nzovi ĩtumaa mũndũ akwatwa nĩ ĩteta. Ngai wakwa, nĩnakwĩsũva, mũvetangĩe ũkĩ wa nzovi, mũvetangĩe waũni wa nzovi, mũvetangĩe kĩvũthya kya nzovi, ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Na ĩndĩ ũkĩlilikana inyia wake Queen, mũvosyo wau wake wa ĩvu Ngai, nĩnakwĩsũva ũkalikĩlĩle mũsyĩnĩ ũyũ. Ĩka nesa nũndũ wĩ Ngai na nĩwaĩlĩte. O na ala angĩ tũtanavikĩa na kwosa simũ syoo, na meĩ na mavata me Mwĩai, meĩ twĩthukĩĩsye mĩtambonĩ. Ngai wakwa, tambũũkya kw'oko kwaku, makiite na ũkĩmeka nesa. Twaleana mĩpango yonthe ya mũmaitha. Twananga kĩla ndeto syaneeniwe. Twananga kĩla ndeto syaneeniwe. Twalalany'a kĩla ithembeo ila syokĩlwe ũtee na mawĩa moo, ila syokĩlwe ũtee na thayũ woo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, twananga kĩla ndeto ila syaneeniwe kĩnyume. Nĩtwananga kĩla iumo. Nĩtwananga iumo ila syaumaniwe. Na twaneena thayũ. Twaneena kũvoswa. Twaneena kũkĩlw'a. Vala vaneeniwe kĩkw'ũ, thayũ. Yes. Twatangasa thayũ. Vala mekĩiwe mĩvaka, na mekĩiwe ngũta, mewa matikaakĩla. Twanena ũkĩlyo, twanena ũkũmbaũ, twanena vinya, syĩtwanĩ ya Yesũ, twanena mũĩkĩĩo, twananga mowau, twananga mũsumbĩ, kĩla makanyw'a mathamasya, makamelya mbesa sya andũ, aino mathũkũma, mbesa syoo itikamatethya, twanena ikamatethye, syĩtwanĩ ya Kristo Yesũ. Athũkũmi maku Mwĩai, Nĩw'o Ngai. Ala meyumisye moka vaa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩw'o Yesũ. Ngai wakwa matethye na ũkĩmaathima. Yes, Lord. Katika huduma ila meũthũkũma Ngai. Nĩw'o Ngai. Kũla kw'onthe ũmavandĩte. Nĩw'o Manenge Yesũ. Mumo waku ame Mwĩai. Nĩw'o Ĩvinda Yesũ. Ta yĩĩ mũmaitha wĩyũkĩlilye kũkita athũkũmi maku. Ĩĩ, mwa. Ngai wakwa enda ũkatete athũkũmi maku. Ĩĩ, nĩw'o Ngai. Athima ona kĩsese kĩĩ kya Athiani. Nĩw'o Yesũ. Ũkama mũsumbĩ na mũthũkũmi waku Justus Kilonzo mwana wa pastor. Nĩw'o, nĩw'o, Endeea na kũmwĩkĩa mea ma kũthokya athũkũmi zaidi. Yes, Lord. Yes, Lord. Endeea na kũmwĩkĩa mea ma kũũngama na wĩa waku. Ĩĩ, nĩw'o. Endeea na ũtethya athũkũmi onthe ma kĩsese kĩĩ. Endeea na ũtethya management ya kĩsese Mwĩai. Nĩ kwondũ wa wĩa mũseo ũla makũnĩte. Ĩthĩwa wĩ Ngai kwoo mũsumbĩ. Onekana na kwa ethukĩĩsya onthe. Yes, Lord. Nĩwĩtha mũndũ wĩwaĩlĩte. Nĩ mũvea nĩkwĩtha nĩwatwĩw'a. Nĩ mũvea nũndũ wa kũtũtethya. Na nĩ kwĩsĩla ĩsyĩtwanĩ ya Kristo Yesũ mũtangĩĩi wa mathayũ maitũ. Nĩtwavoya, twatũnga mũvea na twaĩ. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Yes, mwanya ngalĩkonĩ ĩsu nĩenda ũneenany'a nake Pastor Michael Muli. Yes. Nĩ kenda tũvoye nĩ kwondũ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Twenda ũvoya nthĩ yitũ ya Kenya. Na tĩivoya nĩ kwondũ wa amũika maitũ. Ĩsu nĩ mboya ũtũvoye. Mboya nguvĩ. Kwondũ wa nthĩ yitũ ya Kenya na kwondũ wa amũika maitũ. Yes. Na ĩndĩ tauma vau ĩndĩ twĩtha tũikwatĩanĩa na mũthũkũmi wa Ngai, Reverend Christine, nake atũvoye nĩ kwondũ wa kanisa kũũngama mwanyanĩ mũseo. Tivoya nĩ kwondũ wa kanisa, wĩvoya mboya ĩsu ya kanisa, ũũngame mwanyanĩ, nĩ kenda andũ maeke ũkengwa na nduti, andũ maeke ũkengwa na syĩndũ isu syonthe, andũ maeke kũnengwa syĩndũ mekwatye. Ĩndĩ andũ mamanye kana nĩmaĩle kũmũĩkĩĩa Ngai e weka, e Mwana wa Ngai. Amen. Mwanya ũsu nĩw'o ũtũvoyea naku ĩndĩ Reverend Christine, na ĩndĩ twavika vu ĩndĩ vu mbee, ngwĩtha nĩ mũthenya ũndũ tũkwĩtha tũyĩka. Kwoou kwa oyu, tĩkwatĩanĩe na mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Michael. Karibu sana. Amen. Nĩenda nĩ kana tũkavikie kũvoya nũndũ wa nthĩ yitũ ya Kenya, na nũndũ wa amũika maitũ, nĩ kana Ngai akatũtethye na akatwĩke nesa. Tĩvoyei. Asa, nĩtwoka mbee waku ĩngĩ, Mwana wa Ngai, tĩinoa nĩkwĩte syĩtwa yaku Yesũ Klĩsto. Syĩtwa yaku nĩyo mwako ũla mũtũlu, na nĩ syĩtwa yaku nĩyo wĩkwatyo witũ. Yes. Mwana wa Ngai, wasya maandĩkonĩ maku, ta eka ũsyaĩĩsya nthĩ ala mamĩsyaĩĩsya, mamĩsyaĩĩsya mana. Mwana wa Ngai, twenda ũnengane nthĩ yaitũ ya Kenya mokonĩ maku. Ũtongoi wa nthĩ ĩno nĩ mokonĩ maku, Yesũ Klĩsto. Twenda ũmĩnengane kwaku, Mwana wa Ngai, nthĩ ĩno yitũ. Kuma kĩla ngalĩko yonthe, Mwana wa Ngai, tethya nthĩ yaitũ ya Kenya. Ũtongoinĩ w'onthe, Mwana wa Ngai, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, ũkatethye nthĩ yitũ, ũkatethye atongoi maitũ. Mwana wa Ngai, twenda ũleana na mavinya onthe ma kĩvindu. Twenda ũleana na mavinya onthe ma kĩvindu na ũthembi ũla mũthũku syĩtwanĩ ya Yesũ. Twenda ũleana na ikw'ũ syonthe. Twenda ũleana na ũthaithi wa maimũ. Twenda ũleana na syĩndũ nthũku syĩtwanĩ ya Yesũ nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Twenda ũleana na mũnyao nthĩ yitũ ya Kenya. Twenda kũmĩtĩsya Kenya, Mwana wa Ngai, moathimo maku. Twenda ũmĩtangasĩa Kenya ũathimo wa mbua. Twenda ũmĩtangasĩa Kenya ũathimo wa mũuo. Twenda ũmĩtangasĩa Kenya ũathimo waku, ũathimo wa ndeto yaku. Twenda ũtangasa ũathimo wa kyeni kyaku kĩkatembee nthĩ yaitũ ya Kenya, nthĩnĩ wa mbaĩ syonthe syĩ 43. Mwana wa Ngai, nthĩ yaitũ ya Kenya ĩkatethw'e nue, ũkatwonekanie nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Yesũ Klĩsto, tũkethĩwa na mũuo ũla umaa kwaku, syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. O na ĩvindanĩ yĩĩ ya ũnyuvani yũkĩte, Mwana wa Ngai, ũkatethya nthĩ yaitũ, ũkatũnenga mũuo ũla umaa kwaku. Nĩtwalea maũndũ ala mathũku maetawe nĩ Satani, maũndũ ala mathũku maemaa ũthaithinĩ wa mũimũ, nĩtwaleana namo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo, tunakataa uchafu wote, tunakataa nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wote unaoinuka kinyume na neno la Mungu katika taifa letu, tunakataa. Baba. Oh, yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Bwana, tuonekanie kwa nchi yetu ya Kenya. Ndio, Bwana. Bariki nchi yetu ya Kenya. Ndio, Bwana. Bariki viongozi wote wa Kenya. Ndio, Bwana. Bariki rais wetu wa Kenya. Ndio, Bwana. Bariki viongozi walio kwa mamlaka. Ndio, Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja tunamuitishia neema yako. Ndio, Bwana. Kila mmoja tunamuitishia faraja zako. Ndio, ndio, Bwana, tuongoze nchi yetu. Bwana, bariki nchi yetu ya Kenya. Ona mũika maitũ Yesu Kristo, nĩtwametia kwaku mwana wa Ngai. Amũika ala methĩtwe makyaa nthĩnĩ wa ndawa sya ũlevya, ala malikĩte nthĩnĩ wa ũthaithi mũthũku, nĩtwetia mathayũ moo, nĩtwamatũngĩĩa mwana wa Ngai ndetonĩ yaku ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Twenda ũmetĩsya ũvosyo, twenda ũmetĩsya ũvosyo wa ngoo syoo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Wale ambao wameingia katika kuabudu shetani, wanarika wote, tunawadai kwa ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mioyo ambayo ni mingumu, tunaidai kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Hiyo mioyo ukaifanye mioyo myepesi kupokea neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amũika onthe ala me sukulu, nĩtwametĩsya mwana wa Ngai ndeto yaku. Kwĩ amwe maendee na kũvĩvya sukulu, kwĩ angĩ maendee na kwĩkany'a mĩkanĩlye, angĩ malikĩte ũthaithinĩ mũthũku wa Satani. Twenda ũmetya ĩsyĩtwanĩ ya Yesu, makalike ndetonĩ ya Ngai. Yesu Kristo, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu, masukulu onthe twamaneenea ũathimo, twamaneenea ũathimo, twamaneenea ũathimo. Nĩtwaleana na ũthaithi wa Satani ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nĩtwaleana na ũthaithi wa Satani ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Mwana wa Ngai, twenda kwĩtya anake, twenda kwĩtya eĩtu ĩsyĩtwanĩ ya Yesu, ũsumbĩnĩ wa Yesu Kristo, makatangĩĩwe, makone kyeni kya Ngai. Syĩtwanĩ ya Yesu Kristo, mwana wa Ngai, ala matavĩtwe nĩ maũthaithi ma Satani, ala matavĩtwe nĩ ũthaithi wa mĩkũka, ala matavĩtwe nĩ ũthaithi wa ũnyuoki, syĩtwanĩ ya Yesu, twenda ũleana ũthaithi ũsu w'onthe. Syĩtwanĩ ya Yesu, nĩtwananga mavinya asu onthe. Ngũta isu syonthe nĩtwaivalũkya, twĩilyũka mala mũonza na ndeto ya Yesu Kristo. Mũmaitha ũla na nzĩa ĩmwe, ande akaume na nzĩa mũonza, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Shetani ambaye alikuja na njia moja, tunamtawanya na njia saba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa wanarika tunawadai kwa ufalme, tunawadai kwa ufalme wa Yesu, tunawadai kwa ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu. Shakama gadarima, Yesu mwana wa Mungu, ongelesha vijana wetu, ongelesha vijana wetu, wakakugeukie, wakatoke kwa uchawi, wakatoke kwa vitina, wakatoke kwa uabudu shetani, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tunawadai kwa ufalme wako, wafunike na damu ya Yesu. Tunawatangazia ushindi wale ambao wanafanya mitihani. Tunawatangazia ushindi wako wale ambao wako katika hali ya kukutegemea Jehova. Kuna wengine wamepeleka mabarua, wanangojea kazi. Ni vijana, mwana wa Mungu, tunawanenea kazi. Twĩmatangazĩa mawĩa. Twĩmatangazĩa mawĩa. Twĩmatangazĩa mawĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ala maendee na ũkũĩkĩĩa nũndũ wa mĩtwaano, twĩmatangazĩa maarusi ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Vala veoneka vate nzĩa, Yesu nĩwe nzĩa. Twĩmatangazĩa ve nzĩa. Twĩmatangazĩa kyeni ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Enda ũkose ũtaĩo, nĩkwĩthĩwa nĩweeka kyama. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo nĩtavoya na kũĩkĩĩa. Amen. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mboya nĩ kwondũ wa kanisa kũũngama mwanyanĩ ũla waĩlĩte. Mboya ĩsu twamina, twĩtha twĩsyoka ĩngĩ vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, na twĩ na ndatĩka 17 nĩ kenda tũminũkĩlye. Kwoou ĩndĩ takwata mboya ĩsu twĩtha tũikwata wathi, na ĩndĩ tũiendeea na mbee. Karibu mtumishi Reverend Christine. Tũvoye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yes, kwa niaba ya kanisa, nakuja mbele zako Bwana, nikushukuru ni kwa sababu kuna watu umeteua, yes, na ukawatilia mafuta ni kwa sababu ya kazi yako. Yes. Bwana, nataka tuungamane jioni ya leo, tuwalete kwako Bwana wa mabwana. Ndio. Ni kwa sababu wewe uliowaita ni mwaminifu sana. Yes. Uliyetuita Bwana na ukatuteua kwa sababu ya kazi yako, na ukatutuma katika shamba lako tukakufanyie Bwana. Oh, yes. Kwamba wewe ni mwaminifu kwa sababu Bwana utatuwezesha. Nataka kusimama ni kwa sababu ya kanisa. Ndio, Bwana. Baba, naomba ya kwamba ukasaidie kanisa, ikasimame katika mwanya, ikatete ni kwa sababu ya ardhi yetu. Yes. Yasema ya kwamba wanapoungamana pamoja, na tukuite Bwana, yes, nawe ukiwa mbinguni, utaponya nchi yetu. Baba, katika jina la Yesu, yes, ninakuomba Bwana ukasaidie, yes, kanisa lako Bwana, yes, ukatuongezee imani, yes, ili tukasimame katika mwanya. Yes. Wakati kama huu kuna malumbano ya kisiasa, yes, naomba ya kwamba watumishi wako, yes, na kanisa likasimame katika mwanya. Yes, Lord. Tukakuite nawe utasikia. Ndio, Bwana. Nakushukuru ni kwa sababu ya kazi hii, oh, yes, uliowapa watumishi wako. Bwana, ya kunena amani. Yes. Bwana, ya kuleta hata amani, yes, na kuleta watu pamoja. Yes. Ninakushukuru Mungu wa mbingu, kwa, yes, maana wewe uliotupea hii kazi ni mwaminifu. Yes. You will watch over us, oh God. Yes. Tunapotekeleza kazi hii, yes, hatuwezi bila nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wa Bwana, yes, akatuongoze. Yes. Maana ni wengi wamepotoka. Yes. Baba, katika jina la Yesu, oh, yes, kwa njia zako Bwana, yes, kwa mkongojo wako Yesu, yes, warudishe katika njia zako. Yes. Wakristo wengi Bwana, yes, wamekosa amani na imani, wamekosa kukuamini. Yes. Na umesema panapo kuamini Bwana, yes, tutaomba na mambo makubwa yatatendeka. Oh, yes. Baba, katika jina la Yesu, yes, naomba imani ikarudi, yes, katikati ya watu wako. Yes. Watu wakakupende Bwana. Yes, Lord. Watu wakakupende Bwana. Yes, Lord. Uso wako Bwana tukautafute, yes, nawe utapatikana Bwana. Ndio, Bwana. Asanti ni kwa sababu kanisa limeandaa mambo mengi, yes, ya kuleta urejesho Bwana, katika kanisa na katika Kenya yetu. Yes. Kuna ma-conference mingi Bwana, yes, mwezi huu wa 8 zimetangazwa. Yes. Zote tunataka kuziweka mikononi mwako. Ndio, Bwana. Mikutano hii naomba ukapatikane. Yes. Bwana, ukalete restoration. Yes, Lord. Ukawalete watu wasiokupenda, yes, Lord, wakaanze kukupenda. Yes, Lord. Ukafanye miujiza, yes, ili watu hata wasiokujua, yes, Lord, kupitia miujiza yako Bwana, yes, Lord, wakakujue Bwana. Ndio, Bwana. Mahali popote ulipoenda, ndio, Bwana. Biblia inasema ya kwamba ulikusanyisha watu. Yes. Wakusanyishe watu Bwana, na ukatumane kwa ajili yao, yes, ukawalishe na neno lako Bwana. Yes. Kuna shetani mwovu Bwana, kuna roho ya divination Mungu, yes, imeingia hata imejificha kanisani. Yes. Usiku wa leo nataka kusimama kinyume na roho yote ya kujifananisha, oh, yes, katika jina la Yesu Kristo. Hii roho imepoteza wengi. Ndio, Bwana. Wanafikiri wanamwabudu Mungu, yes, na kumbe wanaabudu shetani. Ndio. All the spirit of divinity, yes, tunakuinukia, yeah, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mlima. Yes. Umefanya watu wa Mungu wasibarikiwe, yes, kwa sababu ya kujifananisha. Yes. Roho wote wa kujifananisha, ndio, tunakuja kinyume na wewe, yes, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watumishi wako wametaabika. Yes. Kuna mlima wa shida ya pesa. Yes. Poverty, Mungu wa rehema, yes, is controlling us, oh God. Ninakuja kinyume na roho wote unaosambaratisha, yes, watumishi wa Mungu, ndio, katika Kenya na dunia yote, yes, katika jina la Yesu Kristo. Nataka kutangaza ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu tajiri. Yes. Una utajiri uliofichwa katika sirini. Yes. Funulia watu wako Bwana. Wafunulie Bwana. Wale uliowaita Bwana, yes, umewashika mkono. Ndio, Bwana. Funua utajiri ulio sirini, yes, kwa sababu ya watumishi wako. Yes, Lord. Tunakataa mateso Bwana. Yes. Tunakataa kupotoza watu. Yes. Tunataka tukutafute, yes, katika, Lord, roho na katika kweli. Kweli. Tufanye waabudiwa wa roho na wa kweli Bwana. Yes, Lord. Tufanye tukutafute. Yes. Nawe chochote tutakachokiomba, yes, yasema ya kwamba tutazidishiwa. Yes, Lord. Asante uliyetuita, wewe ni mwaminifu. Asante, Bwana. Twakupa sifa na utukufu. Yes. Na ni katika jina lako Yesu. Yes. Ye Bwana na mkombozi. ukombozi. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Yesu moko, asante sana, asanteni sana. Thank you, athũkũmi ma Ngai, kwondũ wa ũkwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa kĩthaitho kyawe kya Athiani FM. No mũndũ ũsu ĩndĩ nĩnaathimĩka mũno na nĩtũnga mũvea mũnene kwondũ wa kũvika o masaa ala maĩlĩte twathaitha vamwe na Ngai nĩweka nesa. Saa 9 syavika sitĩ ndatĩka 12. Ndatĩka isu 12 twĩ nasyo, twĩ na mboya ya benediction, ya kũmina kũmina ya ũathimĩthyo. Na ndatĩka isu 10 syatiala, 12 syatiala nĩ 10 yu na ĩmwe. No syo syĩ na kũkethya mashambiki mathokye Wakatano. Twĩthaa na kĩlungu kĩla Wakatano, Friday. Yes. Kwambĩa saa 4 nginya mwendo wa saa 9 sya kũikya. Mathokye, thokya mwĩthukĩĩsya ũla wa kwĩthukĩĩsya, mũtambũe. Mwĩthukĩĩsya ũsu wa kwĩthukĩĩsya na oyu ũkwĩthukĩĩsya. Yes. Ona ketha yu ndakwĩthukĩĩsye, mũtambũe. Mũwete ĩsyĩtwa yake kidogo tu, nĩnenge kĩla mũndũ ndatĩka ilĩ ilĩ. Amen. Kĩla mũndũ ndatĩka ilĩ ilĩ ilĩ, isu ndatĩka 6. Kwoou yĩmaanisha mwaĩle ũmina na 40 kyaũ? Na 57. Na ĩtambĩlĩlya, twĩw'a ve Reverend Christy. Tiambĩĩa vau, mũtumishi witũ ũla watũtavya ndeto ũmũnthĩ, tauma vala ũnaithengea mic kidogo, nĩwe wĩ vaasa na mic. Thengeesye mic vakuvĩ naku yu. Kethanya na imatũngĩa mũvea kwondũ wa kwĩthukĩĩsya na imathokye kĩthaithonĩ wa Friday ĩya yũkĩte. Asante mũno mwana wa pastor. Nĩenda ũtũnga.